Cun cawnnak kan van thawk ṭhan cang lai i nizan nakin kan van tam deuh chinchin in ka ruah. I chun ah hi vialte hi cu nan za ngai. Zeiruang ti cun chun cu rianṭuan lio a si caah khan rianṭuan lomi tete zong zeidang tete tuah awk um i zan zan hna kha tampi kan chuak kho i kai lawm timi kha van chim ka duh. Nihin kha rawl ulh ding kha kan ti i rawl ulhmi kan um ma um lo. Tlawmpal tein kan kut hi tete hin van te tuah hna usih. Eh, a ṭha tuk. Cuti si ahcun a karlak ah thlacamnak zong kan tuah pah te hna lai i chun cu ei kar ah khan rawl ulhmi kha hika a si lo le khan dang hna maw cun hika zong a poi lo. Aho nih thla pakhat khat nih nan hruai hna lai i kan miphun le kan ram ca si ah cun atu tan i kan crusade ca si ah thlacamnak zong kha kan ngei te hna lai. Midang kan hawi le rawl an ul kal ah khan nazi pakhat chung sa lai i nazi cheu hrawng ma mi na 45 hrawng hrang thlacamnak kha kan ngei te hna lai i a dang utu kha cu tlawmpal te dinh caan kha a hauh ve lai caah khan. Kha cuti si ahcun cawnnak ah kan kal colh ko hna lai i nizan ah theihternak le lunglawmhnak tete kha kan chim cang i makha kha ka van i rinh lai. Nizan i chun cawnnak kan tuahmi a dih deuh lomi te kha tlawmpal in kan van peh hna lai i cu khawh cun subject dang ah nihin i cawnpiak kan duhmi hna cu zumhnak in nun ti kha si lai i zumhnak in zeitindah kan nun lai timi kha kha zumhnak in nun kan kal hlan ah khan nizan i kan cawnmi te kha ka siaherhmi tete nazi cheu maw nazi pakhat in maw kan van pehzulh hna lai i cuticun zumhnak in nun timi ah khan kan van kal ṭhan te hna lai. Nizan i Bawipa thangṭhatnak kha saupi kan cawng i Zeiruangah dah Bawipa kan thangṭhat timi kha nizan kha kan cawnmi si. I zeitik caan ah dah Bawipa kan thangṭhat lai ti kha kan van cawn ṭhan. Atu cu Pathian bia nih zeitindah Bawipa kan thangṭhat lai tiah Baibal nih a kan chim ning tein kan van zoh tuah hna lai i kannih hi Khrihfabu phunkip in a rak rami kan si. Nanmah zong nan si ṭheo lai. Baptist background in a rami kan um. AZ background in a rami kan um. Cun CJC in a rami kan um. UPC in a rami kan um i Laitlang kan Khrihfabu Bawipa kan thangṭhat ning cio khi ai dang ngai. Baptist pawl nih Bawipa kan thangṭhat ning khi phundang te si. UPC nih an thangṭhat ning phundang te si. AZ nih an thangṭhat ning phundang te si. RC nih an thangṭhat ning phundang te si. Atu cu AZ le Baptist le UPC le RC thangṭhat ning kha si loin atu i kan cawnpiakmi hna hi Baibal nih a kan fial ning in Bawipa thangṭhat kha si lai. Hallelujah! Ahote bu si lai lo, ahote tlang si lai lo, ahote khua zong si lai lo, ahote peng zong si lai lo. Baibal nih zeitindah Bawipa nan thangṭhat lai tiah a kan cawnpiak ning tein kan van i ruah hna lai. Kha cuti si ahcun Baibal nek kha van ka tuahpiak ko law. Pakhatnak ah zeitindah Baibal nih Bawipa thangṭhat ding thangṭhat u tiah a kan fial ti si cun van rel tuah hna usih a tlangpi te khi. Amen. Pathian hi zeitindah nan thangṭhat lai ti si cun kut thlir buin nan thangṭhat lai a ti. Salm 140 le Salm 134 relnak pahnih ah thlacam in a biakinn chungah nan kut thlir u law Bawipa cu thangṭhat u. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Relṭi tuah hna usih. Thlacam in a biakinn chungah nan kut thlir u law Bawipa cu thangṭhat u. Kan kut hnih in thlir tuah hna usih. Kut a thlir khomi. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa thangṭhat i kut kan thlirmi te hna hi sual lam a rak ngei tuk, hmual a rak ngei tuk. Baibal bak nih a kan cawnpiakmi a si cu. Aho a bu a tlang le a peng le a khua le Monica pa te Sakap te ca zong a si lo, naudi nu ca zong si lo, naudi pa ca zong si lo. Bible bak nih thlacam in a biakinn chungah nan kut thlir u law ti Bawipa cu thangṭhat u. Thla na cam tikah cun Bible na rel tikah na thangṭhat tikah Baibal ning tein na tuahmi le nangmah duh cokcare i na tuahmi khi ṭha tein zoh law na fil ning, na khansa ning ai dang taktak la. Tahchunhnak ah Pathian na thangṭhat. Pathian na thangṭhat tikah khin hitihin na ṭhutnak khi i hngauh law ṭhu sawsawh la tikhan Bawipa thangṭhat. Cu si loin dir law, na kut thlir law, Bawipa thangṭhat hmanh. Kha na ṭhut sawsawh i Bawipa na thangṭhat le na dir i na kut na thlir i Bawipa na thangṭhat kha Bawipa hna ahcun zei a si cu ka thei lo nain nangmah nih na diriamhnak ah khan ai dang tuk la. Cu khawh cun thla na cam le Hiti hin hi ihbu khin mu ihbu khin ti khin thla na cam. Cu si loin na khup van i bil law na kut van thlir law thla van cam hmanh. Na diriamh ning le na khansa ning khi ai dang tuk la. Atu zong kan tuahter te hna lai i nizan ah zei hla dah kan sak ti si cun Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo ti kan sa. Kan dir i nan kut kan thlirter hna. Kha hla kha ṭhut bu in van sa hna u selaw duh cok cere in huam ma huam loin sa u law Makhakha le na dir bu in nukutte na van i thlir, na mit na van i chimh. Bawipa nih a ṭhatnak le a tuahmi khuaruahhar vialte kha na van ruah i na sakmi kha a let tam tuk in a let zakhan ai dang. Cucu atu tan ah hin letṭuaih in tuahter kan duhmi hna a si. Hi thangṭhatnak hi nangmah zong nih co ve ti kha kan duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Kut thlir timi cu sullam a neimi si. A pakhatnak ah kut thlir cu zeidah a si ti si cun surrender i ap i pek si. Ral an i tuk tikah ral pahnih khika lei le khika lei an i tu. Kha tikah a annih cu an hriamnam a ngan deuh maw, minung an tam deuh maw, kan tei kho ti hna la lo ti an ti tikah khin zeidah an tuah? An kut an thlir. An kut pahnih in an thlir i nanmah ta kan si cang. A sung kan khan cang. Nan duh tawk in kan tuah ko cang u. Nanmah ah kan i ap cang. Kan i surrender cang ti kha si cu. Na kut na thlirmi hi zeidah a si? Bawipa, kei cu na ta ka si cang. Ka nunnak le ka zeizong vialte hi kan pek cang. Bawipa, na sinah kei cu kai surrender cang tiah Bawipa sinah i ap i pek khi dawh si cu. Hallelujah! Cun a pahnihnak ah kut thlir cu zeidah a si? Thangṭhat a si cu. Kha atu ah concert kan tuah hna i nanmah zong tu ko hrawng hi concert a paw ngai hi aw. Vawlei lei concert ani e cu e kha e nan biakinn hna an tuah ma tuah lo mu. Kha vawlei lei concert hmanh na daw hika ah kan singer pawl nih an sak le kan rak ra i hika hin hna kan kut kan thlir le kan lam khi aw. Zeidah a si ti si cun thangṭhat hi kutthlir nih a chuahpimi cu Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ko. Lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa kan thangṭhat ko ti khi dawh a si cu. Hika ah nu le pa kan tam i rian ka van lawi i Rethei ngai in chun nitlak te rian ka, ka ṭuan i rian ka van lawi bak ah Monica le Victor nih ka aw an van theih i papa papa tiah an kut te an van ka thlir i an kut te an van zoh i ka van cawi hna i ka van pom hna cu ka di a riamh tuk ning hi khuaruahhar si cu. Monica le Victor nih papa papa tiah hi hi can tete nih an kut te an van ka thlir an kut te in ka van dawh hna. Zeitluk in dah ka di a riamh kai lawmh. Cu bantukin Bawipa ka nunnak ka zeizong vialte kan pe. Bawipa nang cu kan thangṭhat ko tiah kan kut te kan van thlir khin dawhaw. Bawipa nih a kut nem tein a kan tlaih le ka fa thluachuahnak damnak hnangamnak lunglawmhnak cu na cungah um ko seh a kan ti cu. Hallelujah. Cucaah cun kutthlir timi cu phun tampi a um i Bawipa kan thangṭhat tikah hin hiti i um sawsawh le ṭhut sawsawhnak cun kut van thlir te khi di a riam i kan Khrihfabu ah kan nu pakhat nih timi cu kei cu a ti zeidang dang ah hin ka tuah khawhmi a um lo i Bawipa kan thangṭhat paoh paoh ahcun ka dir peng lai i ka kut hi ka thlir peng la ti hi sehchih nun ka nei ti. I Pathian kan van thangṭhat paoh ah hin a dir i a kut hi a thlir peng. A kan khamtu a kan dawtnak zei hla kan sak paoh ah hin a kut te hi a thlir i a mit te hi ai chim. Cucaah cun Khrihfabu hna Bawipa lianngannak le sunparnak in a khatmi nangmah le keimah caah nunnak a pe i a thisen in a kan ṭawltu, thluachuah vanluhnak a kan petu, nangmah le keimah a kan sertu kan Pathian kan thangṭhat tikah hin sawsawh le mah duh cokcere si loin zeidang vawlei lei concert an tuah hmanh ah pei ha kan thangṭhat i kan conglawmh hna cu. Cucaah kan kut te tal hi cu ui lo tein thlir ko hna usih. Atu ah pakhat khat ruangah lephiat law nukut kha cawi kho ti hlah law kut thlir na duh zongah na thlir kho ti la lo. Ruah lo pi hna in bom hna nih in puah hnawh si law accident hna tong law nukut kha hi hi na ban um ti hlah si law kut thlir na duh zongah Bawipa kut thlir buin na thangṭhat ko ti lai lo. Cucaah atu ah Bawipa nih damnak an pekmi, ṭuan khawhnak an pekmi hi na kut te hna hi aw Bawipa thangṭhatnak ah hin ui hlah, thlir ko, hlorh ko. Hallelujah! Kan Khrihfabu ah hin lephiat kan hawipa pakhat hi lephiat a si i cu nih a timi cu Cu hlan ah hin zuding sa ei ngai a rak si i a piangthar. A pianthar hnu ah khan a rau lo lephiat a si. A timi cu atu i ka duh bikmi cu ti ka kut hi thlir kho ning law ka ke hi kal kho ning law Bawipa thangṭhatnak ah hin ha lam ning law ha chat ka kut hi thlir ning law cucu nihin ni ah hin ka duh bikmi le ka diriamh bikmi si ti. Hallelujah! New Zealand ah kan kal i Salen pa, dawt bik pa kan ti i ni 40 rawl a ul i ni 40 rawl a ulnak ah eidin ruangah ma si zei ruangah dak ti cu ka thei lo i a le phiat a le phiat i ai pum peng pumh lo hi a duh lo an van hrua i a hmai te ah hin a hmai pawng te khin an ṭhutter tawn. Cu a le phiatmi ni 40 rawl a ulhmi pa cu a dir kho na lo lo tein hi tete hin a dir tawn i hi a kut khe pahnih tein fakpi zong khin a thlir kho lo kawi nawn te khin a thlir. Cu pa ka hmuh ahcun ka nun hi a ṭap a celh bak in cel lo. Eh ani Le a phiat i kut ṭha ṭhi zong samh kho lomi khi tete khin ṭha ṭhi zong dir kho lomi khi tete khin a ummi kei duhtawk in kut a samh khomi duhtawk in a dir khomi ziah ah khipa hmanh nih khi tluk in dam lo na nai Bawipa a thangṭhat i a kut thlirmi ziah kei hi tluk a dammi ka kut ka thlir la lo ka ti. Hallelujah! Cucaah cun Khrihfabu hna Bawipa kan thangṭhatnak ah hin aw Bawipa nih damnak a kan pekmi kutte hna hi i siang hna usih. Bawipa na thangṭhat peng i kut na thlir peng ahcun aw pakhat khat ah motor accident nak hna maw thil pakhat khat ah na ke hna tlamtling lo dirhmun i tuah sual ding a van um tikah Bawipa nih dahawh hi nu hi pa kut hi keimah thangṭhatnak ah a thlir pengmi a si caah e kutbul um cu ka siang la lo ti an ti lai i na kut kha Bawipa nih an kham lai i himbawm tein an chiah lai cu. Hallelujah! Kha cucaah cun Khrihfabu hna Bawipa kan thangṭhatnak ah hin Cathiang nih Pathian bia nih a kan fialmi a si caah kutthlir buin Bawipa thangṭhat hna usih. Ahote ta zong salo, ahote bu i zong salo, ahote pengtlang ta zong salo. Pathian a biami zumtu vialte nih kutthlir in Bawipa thangṭhat hi Baibal bia nih a kan cawnpiakmi si i thangṭhat u, kutthlir u tiah fialmi kan si. Kha voi thlir ṭhan tuan hau sih voi khat ten. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. A pahnihnak kan van kal rih lai. Pakhatnak ah kutthlir, a pahnihnak ah zeidah si? Zeidah si? Kutbeng, kutbeng buin Bawipa thangṭhat ding. Salm 47 relnak pakhat van rel tuah hna usih. Mi vialte hna lunglawm in nan zapei beng tuah u. Hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Mi vialte hna a ti. Sifak santlai lo, zei bantuk mirum miṭhawng, pumrua ṭha si ah, ngakṭah an si ah, zei bantuk an si ah, mi vialte hna te. Mi vialte hna ah kan i tel dih. Laimi zong kan i tel, Mirang zong an i tel, Kawl zong an i tel. Mi vialte hna zeitindah ti lunglawm tein ti. Nan zapei beng tuah u law hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Kan zapei beng tuah hna usih thang taktak in. Hallelujah! Mi vialte hna lunglawm tein nan zapei beng u law hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Kutbengh a sullam zeidah a si? Kutbengh timi cu thangṭhat a si cu. Kha thil pakhat khat ah kan kal i tahchunhnak ah kan fanu le kan fapa te hna degree an la. Degree laksawng an van pek hna ah zeidah kan tuah kha? Aning a rami vialte nih dawh kan kut kan bengh piak hna cu. Bia an chim i an chim dih in kan kut kan bengh piak hna cu. Kut bengh piak cu zeidah a si ti cu thangṭhatnak. Cucaah kan Pathian hi kan thangṭhat tikah hin kut beng bu i Bawipa rak thangṭhat te hna hi a sunglawi tuk. Salm chungah zeitindah ti ti cu Pathian cu ti Hrihrenei ṭingṭang in thangṭhat u ti. Hrihrenei ṭingṭang cu zeidah si ti cu cun hika hi hri zeizat dah si? Hringa hika hi tah hringa a dihlak in hrihra. Pathian cu hi hrihrenei ṭingṭang in thangṭhat u. Hallelujah. He atu cu keyboard hna daram hna um. Keyboard le daram a um lo hmanh ah hin kut bengh in Bawipa thangṭhat hi di a riam tuk, hmual a nei tuk. Minung zakhat hnih hna nih kan dihlak in kut bengh bak in Bawipa van thangṭhat cu a mak tuk. Biakinn vialte a tlir dih. Khuang zong a hau lo, dar zong a hau lo. Hallelujah. Kut bengh bu in Bawipa thangṭhat u a ti. Kha a pathumnak kan van kal rih hna lai. A pathumnak Pathumnak ka fale hna kha palinak seh palinak seh panganak ka khan ka ṭial lo te hika han ka van chimh hna la. A pathumnak cu Baibal ca kan van zoh tuah hna lai. Salm 149 relnak pathum. Salm 149 relnak pathum. Nan hmu maw? Nan hmuh ahcun van rel hna usih. Nan lamnak ah khan a min cu thangṭhat u. Amah cu khuang le ṭingṭang in thangṭhat u. Zeitindah ti ti cu cun nan lamnak ah khan a min cu thangṭhat u. Amah cu khuang le ṭingṭang in thangṭhat u. A pinte kha kan van zoh ṭhan hna lai. Salm 150 kha relnak pali. Salm 150 relnak pali van rel tuah hna usih. Khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Ati. Cucaah cun Bawipa cu zeitindah nan thangṭhat lai ti cu cun nan lamnak ah khan Bawipa cu thangṭhat u law Bawipa cu lam bu in ṭingṭang he thanglawi he khuang he thangṭhat u ati. Cucaah cun a biakinn chungah ha lamnak in Bawipa kan thangṭhat te hna hi a sunglawi tuk cu. Cun lam timi te hna hi Bawipa kan thangṭhat i kan lam tikah zeidah kan co ti si ahcun hika i ṭhut peng i Bawipa thangṭhat le ha na lammi khi a ngaingai khan cun Bawipa na thangṭhat pinah zeidah a si exercise pakhat dawh si cu. Nazi pakhat te hna ha kan lam i hachat kan i hlawh i Bawipa kan thangṭhat ahcun zeidah a si? Kan saṭhetnak, depression kan ngeihmi, kan retheihnak vialte khi a tla dih. Nannih bu hi cu a lammi nan sa rua lo ka ti. Hika nan lam bal ma? Nan lam bal lo te. Ah. Nai New Zealand kan kal hna cu hi nan biakinn ngawpi hi sala hi minung kan tam taktak. Atu i kanmah Kawlram Mizoram bantuk khin mu kha Bawipa thangṭhatnak ah kan lam hna lai ka ti. Kan dihlak in mah le chung khurkhar cio khan kan van i kual hna i kan van lam ciammam hna cu a nuam tuk ning hi vanram bak sa ko. Nan nih cu in lampi hna ning le nan ning zak la dah ka ti. Voikhat cu zarhpini zan cu kan lam ah ṭha men la ṭhutdan pawl hi ṭhial i mu. Lam timi te hna hi aw a ngai ngai cun Bawipa kan thangṭhat i kan lam tikah kanmah caah damnak a si i kanmah caah thluachuah a rak si. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Bawipa kan thangṭhat tikah zeidah kan co ti si ahcun Pathian kan thangṭhat tikah kha Pathian kan thangṭhat i Bawipa nih lunglawmhnak le sunparnak a co tikah a thangṭhattu hna nih zeidah kan rak co ti si cun thlarau damnak kan rak co i thinlung damnak kan rak co. Taksa damnak te hna kan rak co. Hihi kanmah Laimi zong nih co ting usih law thei usih ti hi ka duh tuk ve. Pathian kan thangṭhatmi hi kanmah caah thluachuah hmuhnak si i damnak a rak si i voikhat cu tette ka van khang ta hmanh lai. Bible sianginn kan kai lio ah hin kannih kan siang kan kainak hi vei si i atu i Hillsong te hna bantuk khi khi khuang he dar he ha chat atu i nizan i kan chimmi hna contemporary pawl kha khi bantuk sianginn khi si. Bawipa kan thangṭhat ah hin ha khuang an tum music khuang timi cu daram khi mu daram a phun phun um tum a kan hruai ha chat kan hlok ha chat kan la. Voikhat cu zing ah devotion kan tuah i kha hla pawl le music tumtu pawl nih khan an van kan hruai i cu Pathian kan thangṭhat lio ah cun khuaruahhar in Thiang Thlarau rian ṭuannak kha a van i phuang ko cu. Ha Bawipa kha kan van thangṭhat kan ngawl kho ti lo. Kan ngawl kho ti lo i cu lio ah cun Africa nu Alice kan timi nu Cycle in accident si i setping khin thla thum a reng ti lo. Accident ka cun ṭun hle te khin an nam i tlawmpal a van ṭha deuh i khi veite khi ṭhiangṭhunh te khi ai ṭhunh i cuticun sianginn kha a rak kai tawn. Cu Bawipa kan thangṭhat lio ahcun anih cu a ṭhu i kha Thiang Thlarau rianṭuannak a van tlun i Bawipa kan thangṭhat ah khan a ti. Tho law pulpit hmai ah hin lam ti bak kha kan nunnak ah rak ra ti. A ṭhutnak khan a rak tho i a ṭhiangṭhunh zong cu a thei ti lo. A rak tho i ha a lam. A van lam khan a lung a van pem i eh ziah ah kei hi accident a tongmi ka si hi cu hlan vialte ṭhiangṭhunh pei ka kal cu zeidah cang ziah ka dam ko lo maw tiah a van i zoh i maka khan inn cungah a va kai. Inn cungah ha hlei kha a van kai le a van ṭum ṭhan. A van ṭum khan ha a lam i tette a khanmi cu kha Bawipa kan thangṭhat ah khan a ti. Tho law lam ti kha ka nunnak a rak ra i ka ṭhiangṭhunh zong a hlam awk ka thei ti lo. Kha ka van thawh i ka lam bak khan a ti. Kha accident ka tonmi ka hma vialte kha a dam dih te. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A dam thai ko mu cucu. Khuaruah har tuk ning cu. Cun Belgium pa Jonathan kan ti i miṭha ngai si asinain thintawinak thlarau a neimi si. Thil pakhat khat ka tuah paoh hin ka thin hi a har peng, ka thin hi a tawi peng te. Cu i Bawipa kan van thangṭhat lio ahcun kha thintawinak thlarau kha a chungin a um kho ti lo. A va kal ciammam i hi bantuk concrete vei hi hi ṭuang kha a cumh i voi tam taktak a cumh i zeidah a cang hnga ti kan van zoh cu kha a kut a cumhmi kha a phing dih an tuam i zeitindah ti ti cu Bawipa kan van thangṭhat lio ah khan ti ka nunnak i thintawinak thinharnak thlarau kha makha kha a chuak ti kha a van chuak khan ka thinhar tuk le ṭuang kha ka cumh ti kha ka van cumh khan ka nunnak i thinharnak le thintawinak thlarau ṭhalo nih khan a ka chuah tak ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha pa a thin a tawi tukmi, a thin harmi kha kha khawh hnu khan cun a thin a sau tuk cang ne. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat tikah dawh kan nunnak ah hin thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak te hna, ngaihchiatnak, retheihnak vialte nih hin a kan chuahtak tawn cu. Cu nun cu, cu thluachuah cu nanmah zong nih hin co awlaw ti kha kan duh ve hna. Caan tampi ahcun Bawipa kan thangṭhatmi hi Bawipa a diriam le riam lo cu va um rih seh. Nangmah le keimah hmanh dawh kan diriam lo cu. Phundang chim ahcun kan hrik tida zong thak lo mu. Bawipa kan thangṭhatmi hi kan di a riam lo. Nizan Bawipa Pathian ti kan thangṭhatmi te hna a va nuamh tuk ning mu. Kannih cu Pathian thangṭhat hi mithi ṭhut i mithi nih ṭhutpi bantuk dawh kan um cu. Biakinn hi mithi ṭhutpinak a si maw? Si hlah. Biakinn kan rak ratmi hi mithi ṭhutpinak a si lo. Biakinn kan rak ratmi cu zeidah a si? Bawipa thangṭhat i kan phulrit vialte kha ṭhumhnak ding. Zarhkhat chung rian kan ṭuan i kan re a thei tuk, kan thinlung re a thei, kan taksa tha zong a ba. Kha vialte kha thlak i kan retheihnak vialte kha, kan phurrit vialte kha thlaknak ding dawh kan ra cu. Kha thlaknak ding ahcun zeidah a si? Bawipa na thangṭhat bak kha si. Norway ah Khrihfabu pakhat ah crusade kan tuah i Bawipa thangṭhatnak nih damnak a chuahpi timi kha cawnpiaknak kan tuah. Cawnpiaknak kan tuah i a min van chim ko ning law thil ṭha si ko caah khan Dr. Irit kan ti i Norway ah doctor a kai i atu cu a dih cang. Sizung nganpi ah rian ṭuan rian a ṭuan cang. Dr. Irit a nu Sama Darjing kan ti i kanmah Thlantlang ah khin Sunday school vai ah khin pastor a si. Atu Norway ah an hman tuk. Kan nu a si cang, kum upa lei si cang. Cu i cawnpiaknak kan tuah cun Bawipa thangṭhatnak ah hin Thlarau taksa thinlung taksa hrimhrim he damnak a um ti kha cawnpiaknak kan tuah. Bawipa cu kan van thangṭhat i kha kan van thangṭhat khan kha cawnpiaknak kan tuahmi te kha kan nunnak ah rak ra te. Kutthlir te hna, cun laam te hna, kutbengh bu te hna in Bawipa kan thangṭhat tikah damnak a um ti kan cawnmi te kha kan nunnak ah a rak ra tuk te. Kha Bawipa kan van thangṭhat bak khan a kut kha a van thlir. Anih kha bawpṭit lei a si tikah khan kannih bawpṭit pawl cu kutthlir kan hmang tuk lo cu mu Bawipa thangṭhat ah hin mu. A kut van thlir ka te kha cu ai harh pah ko. Asinain Monica pa nih a kan cawnpiakmi hi a hmaan hrimhrim ko la tiah ka kut ka van thlir te. Ka kut cu ka van thlir i Bawipa kan van thangṭhat i cu bak ah cun ti hika ka ke sorry si ka kut ka thahri a fakmi kha saupi thahri fa ka ummi kha kut ka van thlir i Bawipa ka van thangṭhat bak khan a dam ko ti. Hallelujah. Makha khan ka pawng i a ṭhutmi pa kha na kut thlir ve hi ka kut ka thlir hi ka dam hi a ti ti. Nai kan kal zongah khan tette a khan ṭhan cu. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhatmi kut kan thlirmi te hna kut kan benghmi te hna hi aw taksa damnak hrimhrim dawh a si cu. Thlir ko, lam ko, beng ko, na thinlung zong a dam lai, na thlarau zong a dam lai. Zeidah si? Na taksa hrimhrim zong a dam lai. Hallelujah. Nazi pakhat hna khi na inn chungah khin biakinn chungah khin ha lam lo na thlan zong chuak dih in na kut thlir tuah kut beng tuah ha chatli hmanh lam hmanh khuaruahhar in thlarau taksa thinlung damnak na hmuh ko lai. E Pathian kan thangṭhat lawng si loin thlacamnak te hna khin nannih cu inn a neimi dih nan si i cun biakinn te hna zongah khin kan sazate nih a kan tuahtermi cu kal buin thlacam hna khi a kan cawnpiak. Tahchunhnak ah hika hin rawl ul in nan rak ra i thlacam ah nan ṭhut peng a si i nazi pali panga te hna nan ṭhut ah khin cun a fawi lo. Khe nan thahri vialte kha ai sawm dih lai. Kha si lo zeidah nan tuah lai ti cu cun thla nan cam pah lai i hi minung pali panga pazetzet nan si zongah hin hi tete hin thlacam bu in i hel u. Hallelujah Bawipa lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Na mit chim pah, na mit au pah, kan miphun le kan ram caah na fanu na fapa caah te khan kal pah khan ha thla cam pah hmanh. Nazi pahnih chung ṭhut i na cammi kha kal pah cun nazi pakhat nazi panga na cam zongah khan na thahri zong kha ai sawm ti lai lo. Technique kan ti lai cu. Cucaah cun thlacam te hna zongah khupbil in thlacam, cu khawh cun kal bu in thlacam, kun bu in thlacam hei ti bantuk te hna kha caan um ahcun kan chim kan tuah te lai. Nihin zongah khin chun maw zanlei maw zingka thla na cam zongah khin Monica nu le keimah zong khi kan tuah tawn. Kha thla cam usik te thla kan cam i minute pakua hra maw khupbil in maw dirbun maw thla kan van cam. Makhakha tlawmpal khan cun ha kan innchung mileng khan ah khan kan i chok i ha chat kan au, kan kut kan thlir, hallelujah lianngannak le sunparnak cu Bawipa nangmah ta si ko seh tiah thla kan cam. Khan nih khin khi kan thahri vialte khi a sam dih i saupi thlacam khawh zong si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Bawipa kan thangṭhat tikah hin a ngai ngai cun nangmah le keimah thluachuah hmuhnak si i nangmah le keimah damnak a rak si. Research an tuahmi pakhat ka rel i thangṭhatnak nih zeidah a chuahpi timi kha research an tuah an ti. I minung minung thong thong ruk ti ma si thong sarih ti ma si a sau pah cang i thong sarih in hei te ko sila minung thong sarih kha kum 20 chung research an tuah hna ti si university pakhat nih Coca-Cola khan zoh te u cucu research an tuahmi hna cu Zarhchiar te biakinn ah a kal i Bawipa a thangṭhat pengmi minung le biakinn kal loin a a um sawsawhmi kan ti ko lai cu kha hna phoih hnih kha an ṭhen hna. An ṭhen hna i zarhchiar te biakinn ah a kal i Bawipa a thangṭhatmi kha an nun khua a sau deuh ti si. Zarhchiar te biakinn i a kalmi kha biakinn i kal lo i inn ah maw khoika paoh ah maw a ummi nak khan an nun khua a sau deuh ti si. Cucaah cun Bawipa thangṭhatnak te hna hi zeidah a si? Nun khuasaunak dawh a rak si cu. Zei ruangah ti a si cun cui an tuahmi cu anmah nih an hei ruahmi zeitindah a si ti si cun zarhchiar te Bawipa a rak thangṭhatmi kha cu ti si. A thinlung a ruahnak kha a dam i a hna a ngam i kha thinlung ruahnak a dammi nih khan an nun khua kha a sauter deuh ti si. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun biakinn kan rak rat i Bawipa kan thangṭhatmi nih hin zeidah a kan pek? Hnangamnak a kan pek, lunglawmhnak a kan pek, daihnak a kan pek. Cucaah cun dawh kan taksa kan thinlung a dam pinah kan nun khua tiangin a sau cu. Nanmah zong khi tuah u law ti ka duhmi cu atu i biakinn i thangṭhat hi cu biakinn thangṭhat si i inn te zongah khin caan nan neih chan ah khin hika kan nu le hna rian a ṭuan lomi nan si ahcun a ṭuanmi zong khi atu i sa ṭial uk te hna Naomi te hna cun hla tampi a um khi mu. Tahchunhnak ah tlinglo hmanh si Jesuh thawngin mitling kan si hei ti bantuk cun atu i Khrihfabu Khrihfa hlabu zong tampi an sak cang khi. Khi pawl khi chuah u la ha thla cam pau lam pau la thil pakhat khat ngaihchiatnak lungretheihnak nan ton tikah kha nan ngaihchiatnak le nan lungretheihnak kha nan ṭhut bu in ha nan ruah ahcun nan ngaihchiatnak le nan lungretheihnak kha a zual chin lai i cu si loin ngaihchiatnak le lungretheihnak nan ton tikah hla kha i chuah u le ha lam u law mikhi na ngaihchiatnak le na lungretheihnak le na phulrit vialte kha vu a tla dih ko la. Ma cucu va tuah te tuah u. Nizan ah kan cawnmi cu lunglawmhnak nan ton tikah Bawipa thangṭhat ding. Ngaihchiatnak nan ton tikah Bawipa thangṭhat ding. Tahchunhnak ah nan pupa nih rian an chuah. Asilole nan suhsi dawr hna an in ting hna. Khi lio ah vuivai le ngaihchiatnak a chia lei in ruah loin vai ah hla kha chuah ha Bawipa thangṭhat law zeidah na ton lai ti si cun a in zia le a tuar zia na thiam lai i cu nih cun hnangamnak le lunglawmhnak an pek ko lai. Paul le Silas kha nizan i tlawmpal te kan van relmi kha zeidah cang kha Filipi thong ah an thlak hna i thong timi cu lunglawmhnak a si lo, ngaihchiatnak lungretheihnak si. Atu kan Kawlram labang ahcun thongtlak ṭihnung tuk cang cu mu. Nan theih bantukin atu lio thongtlak cu an chuak la ma chuak lo ti zong ruahchannak a um ti lo. Ṭhenkhat pawl cu thong ah tampi an thah hna. I Paul le Silas zong kha thong an thlak tikah khan an kan chuah la maw chuah lo ruah lo pi zong in thah khawh an si. Chuah khawh zong an si, thah khawh zong si. Kha dirhmun ah an um cu. Asinain zeitindah ti ti cun zanṭim hrawng ah a ti. Paul le Silas nih Bawipa an thangṭhat ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zanṭim thong an thlak lio ah zapi ngaihchia le lungrethei in an um lio ah Paul le Silas cu zeidah an tuah ti cu cun thla an cam i Bawipa an thangṭhat ee ti. Cu thla an cam i Bawipa an thangṭhat tikah cun Bawipa nih vancung in a van ngaih hna i cu Paul le Silas thlacamnak ṭhawnnak hmual cu thangṭhatnak hmual cu Bawipa sinah a va phak tikah Bawipa nih zeidah a ṭuan? A vancungmi Bawipa nih a van thlah hna i zeidah a si? Thong cincik vialte kha a cat dih i thong innka kha ai hong dih i ti. Khuaruahhar in Bawipa rianṭuannak thil ti khawhnak cu thonginn ah cun ai phuang ee ti. Kha khalawng si loin zeidah cang? Kha mi vialte nih an rak ngeih dih an rak ngeih hna tikah cu lio ah cun thongcong bawipa cu a ti thonginn ai hnin dih le thong cincik vialte an khihnak vialte a poih dih kha thonginn ka ai on kha a hmuh tikah a lau tuk i mah le mah thah ai tim a ti. Sihmanhsehlaw Paul nih a van timi cu kha thongcong bawipa nangmah le nangmah harnak i pe hlah hika hin kan um ko hih ti a ti. Cu tikah thongcong bawipa nih cun a si zeidah khamhnak hmuh awkah ka tuah lai? A tawinak tein kha Paul le Silas Bawipa an thangṭhatnak thawngin thongcong bawipa le a chungkhurkhar vialte nih khamhnak an co. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Bawipa na thangṭhat tikah nangmah nih thluachuah na don pinah dahawh na pawng a ummi na chungkhurkhar le Khrihfabu hna nih thluachuah an dam thluachuah an don cu. Kut a zengmi hna le a phetmi hna nih amah le a dam lo bu te he kut thlir i Bawipa a thangṭhat tikah dahawh a hmumi vialte nih kan nunnak ah a kekkuai dih i Bawipa sunparnak kan pek cu. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa thangṭhat timi cu kanmah thluachuahnak a si i thlarau taksa thinlung damnak a si ti kha nizan ah kan cawnmi he pehtlai in tlawmpalte van pehpar ka duhmi si. Kha cuti si ahcun subject dang ah kan kal hna lai i kan i din rih lai lo. Pumpak tete in a zun a chuakmi nan um ahcun nan zun te lai i kan van dir lai i atu i kan cawnmi vialte kha kan van tuah ta hna lai. Kut thlir, kut bengh, lamnak kan van tuah ta hna lai. Van dir ta hna usih. Khrihfa hlabu 352 makha kha van kau ta u law. Au thla ṭingṭang a kan tum khomi nan um lai maw? Keyboard maw ṭingṭang maw? Kan fale keyboard tumtu pawl hi an ra lo te. Zan ah ṭingṭang sa ko seh. 352 Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai timi kha. Sahlah kan van ṭhu ta hna lai i ṭhut buin kan van sa hna lai cu cun dir buin aidennak kan van zoh ta hna lai mu van ṭhu ta hna usih. A caang khatnak le a caang hnihnak tiang kha kan sa hna lai ṭhut buin. Cu cun dir buin atu i kut thlir kut bengh vialte kha kan van tuah te hna lai. Zeitluk in dah ai den timi kha let in kan van tuah ta hna lai. Mei mei pakhat in van la ko. Ka tlentu a si. Hlan ka sak lai a ka dawtnak. Sak lai a ka dawtnak. Zungzal in ka sa lai. Zungzal in ka sa lai. Sualnak a kalpi Amin cu thangṭhat tuah. Amah sinah ka sual vialte he. Amah sinah ka sual vialte he. Dinnak tu ah ka ra i. Dinnak tu ah ka ra i. Ka thlacam ngaih in a ka luatter. Ka thlacam ngaih in a ka luatter. Hi hla hi ka sak lai. Hi hla hi ka sak lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A hmun thiangmi cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. Zari sa zari sa Kha atu cu kan dir hna lai i kut thlir buin kan cawnmi kha kan van tuah tuah hna lai mu. Kha kan dihlak in kan dir hna lai. Atu i thla ṭha kha sak seh. Ṭingṭang kha van tum ko. Mm. Kha kan dihlak in kan kut thlir tuah hna usih. Kut thlir buin Bawipa kan thangṭhat tuah hna lai mu. Aho thla a sa khomi aw ṭha deuhmi nan um ma? Aw atu i kha a cang khatnak khan atu i atu i kan sak cem kha a cang khatnak. Bawipa thangṭhat in thla kan Ka tlanhtu a si caah hlan ka sak lai a ka dawtnak zungzal in ka sak lai. Amen. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he ka sual vialte he dinnak tu ah ka ra i ka ra i ka thlacam ngaih in a ka luatter in a ka luatter hi hla hi ka sak lai hi hla hi ka sak lai Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiangmi cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Kha kan ṭhu ṭhan hna lai. Zeitin thlan nan feel ai dang deuh maw? Ai khat ko dah nan ti? Ai khat ko ha? Ai dang tuk. Cun thlacamnak zong kan tuah ṭhan te lai mu. Thla kan cam zong ah khin pakhat tein kan van tuah ta tuah hna lai a van i pehtlai mi si ca 307 te kha 307 caang khatnak le caang hnihnak kha nan kut zong beng hlah u zeiten hmanh tuah hlah u atu i nan ṭhut ning tete kha nan ṭhut nan ṭhut ning te khan sau 307 kha. Kannih kan sual sifah ingtu. Ni kan sual sifah ing. Kan hawi Jesuh a si lai. Hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte. Pathian sinah kan duh vialte. Hnangamnak tampi um loin. Hnangamnak tampi um loin. Fahnak ngaihchiatnak kan ruah. Fahnak ngaihchiatnak kan ruah. Kan duh vialte Pathian sinah. Kan duh vialte Pathian sin. Hal loin kan um caah. Loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huah maw? Fahnak le tukforh kan huah maw? Hnahnawhnak in kan um dah? Hnahnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Kan lung belte rawk hin hlah. Pathian sinah thlacam u. Amen. Pathian sinah thlacam u. A za ko, a za ko. Kha cuti si ahcun atu cu vai ah nau a pawimi cu khawh cun a thahri a fakmi cu nanmah le nan ṭhut bu te khan ṭhu ko u. A dammi paohpaoh kha kha kan ṭhut bu, kan ṭhut hmun te khan kan khup kan i bil hna lai i kan kut kan thlir lai. Atu hla te kha kan sa hna lai. Kha kan kut kan khup bil tuah hna usih. Kan kut van ah kan thlir lai i van kan tum piak ko rih. Kha Kan mitchim bu te nau di nu nih a kan au piak lai atu hla te kha kan van sa ṭhan tuah hmanh hna lai a bia ruat bu tein. Hallelujah. Kan nih kan sual sifah ingtu. Kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte. Hal loin kan um caah. Hnangamnak tampi um loin. Fahnak tukforhnak kan huah, ngaihchiatnak kan huah. Kan duh vialte Pathian sinah. Hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huah maw? Thanhawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thla cam u. Amen. Hallelujah. Sifahnak sifahnak Huahnak kha an chantu hawi khuazei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Hallelujah. Pathian sinah thla cam u. Hallelujah Bawipa atu zan ah Na fanu, na fapa hna sinah nangmah thangṭhat tikah ṭhut sawsawh le mah duh cokcere in um sawsawh in nangmah thangṭhat le Bawipa nangmah na bia nih na kan chimh ning tein kutthlir bu in kutbengh bu in khupbil bu in nangmah thangṭhat te hna hmual a rak ngeih ning le suallam a rak ngeih ning vialte kan chimmi cu nangmah nih na fanu le na fapa nunnak le online a rak ngaitu vialte an nunnak ah nangmah nih thluachuah an i copi khawh nakhnga a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Caan tampi ah hihi Satan nih a duh lo caah Kutthlir te hna kan i nautat i kutbengh te hna kan i nautat i khupbil te hna hi kan i nautat i kan ning zong a zak. Sihmanhsehlaw Bawipa cu vialte chungin nihin ni thawkin na fanu le na fapa hna nih kutbengh kutthlir le lamnak in nangmah thangṭhat te hna hi thluachuah a um zia le Khupbil in kutthlir in na sinah thlacam te hna hi hmual a ngei zia hi kan theih khawh nakhnga nangmah nih kan cawnmi vialte thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Khamtu Jesuh min in thla kan cam ka Pathian. Amen. Kha makha kha kan van cawnmi a si i hmailei ahcun nanmah Khrihfabu zongin pumpak chungkhur khar cio zongin Bawipa kan thangṭhat tikah kha bantuk tete khan Bawipa kan thangṭhat khawh ahcun hmual tampi a ngei. Music tling he van tuah lebang ahcun a mak tuk mu. Cuti si ahcun kan van kal ko rih hna lai i kan van i din ta la ma ka van pehzulh ko hnga dah? Zeitindah ka van pehzulh lai maw? Ah, keimah caah cun peh kha ṭha deuh calo cun a vaivuan la lak hna an van thlah tikah khan mu sasa a zun chuakmi cu pakhat tein zung te ko lo mu kan van pehzulh lai. Zumhnak in nun timi kha van ka kah piak law zumhnak in nun timi kha pumpak tete in ti zong ding pah te u law Kha mi hihi tuchun i kan cawn dingmi cu si. Zumhnak in nun timi hi zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi si i hi kan cawnmi nih hin kan nu le kan pa zong Pathian kan zumhnak ah tampi kar an hlanter hna la timi kha zumhnak ka ngei. Keimah zong ka thlacamnak a si. Hi kan cawn tikah hin Keimah zong nih Pathian ka zumhnak kha zeimawzat tette ka van in khan ve te hna lai i atu tiang zumhnak in kan nunnak kum 14 kum hlei ngareng ti lo zumhnak i kar kan hlannak tete zong kha hika ah tette ka van in khan te hna lai. Zumtu timi cu Pathian a zummi Jesuh Khrih a zummi cu a min hmanh ah zumtu kan si i zumtu timi cu zumhnak in nun kha a si ko. Zumtu kan i ti ve ṭung i zumhnak in kan nun ṭung lo ah khan cun zumtu kan sinak kha sullam a um ti lo khi a si. Cucaah cun zumtu nun timi cu zumhnak in nun kha a sawh duhmi si. Hebru a ngan 11 a hme paruk khi kan van rel ta tu an hman hna lai. Cun Rom a ngan pakhat a hme 12 kan rel te lai. Baibal ca Hebru a ngan 11 a hme paruk kan van zoh tuah hna lai. Cu khawh cun Rom a ngan pakhat a hme 12 a kan kal ṭhan te hna lai. Kan hmu maw? Kan hmuh ahcun rel tuah hna usih. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng ah a pek hna ti kha zumh awk a herh. An zumh awk a herh. Pathian lungtonnak ding ahcun a ti. Kan tuahnak, kan tuahsernak, kan fimcawnnak, kan chaw kan va kha si loin Pathian lungton khawhnak cu zei ah dah si ti si cun kan zumhnak pakhat te lawnglawng kha si. Atu i khamhnak kan co khawhnak hnga dingah hin nangmah le keimah ka tuahsernak pakhat hmanh a herh lo. A tel zong ai tel lo. Pathian nih a duhmi zong si lo. Khamhnak kan co khawhnak hnga cu zeidah si ti cu cun amah kan zumhnak pakhat te lawnglawng hi a si ti. Amah utu cu khamhnak kan co khawhnak hnga dingah hin zumhnak pakhat hi a herh i thluachuah na hmuh khawhnak hnga dingah cun na zumhnak pinlei ah tuahsernak kha a herh ve cang. Ka van chim ṭhan lai mu. Khamhnak na hmuh khawhnak hnga dingah Pathian lung na ton khawhnak hnga dingah a herh bikmi cu zeidah a si ti si cun zumhnak kha a si. Amah utu cu thluachuah na hmuh khawhnak hnga dingah cun zumhnak pinlei ah tuahsernak kha ai tel ve cang. Cucaah zumtu hna nunnak ah Pathian lungton khawhnak a herh bikmi cu nangmah le keimah nih kan zumhnak a si. Cucu Hebru 11 a hme paruk ah a timi cu zumhnak lo cun ti ahohmanh nih Pathian lungton khawh a si lo ti. Zumhnak lo cun mi zei bantuk hmanh nih Pathian lungton khawh a si lo ti. Pathian lung kan ton khawh nakhnga ding cu zeidah a si ti cun kan zumhnak kha a si ti. Cun cucaah Rom a ngan pakhat a hme 12 ah Paul nih a timi cu pakhat le pakhat zumhnak ah kan i cheuh khawh nakhnga dingah nan zumhnak kha ka ṭhanter i kei zong nih ka zumhnak kha nan ṭhanter khawh ve nakhnga dingah a ti. Rom a ngan pakhat a hme 12 khi kan van rel ta hmanh hna lai. Kan hmu maw? Van rel tuah hna usih. Duhmi cu pakhat le pakhat kan i bawmh cio hna i ka zumhnak nih nannih an bawmh hna hnga i nan zumhnak nih kei zong a ka bawmh ve hna hnga hihi a si. Paul nih Rom khuami hna timi cu pakhat le pakhat kan i bawmh khawh nakhnga kei ka zumhnak nih nannih an bawmh ve hna i nannih nan zumhnak nih kei a ka bawmh ve a ka ṭhanchoter nakhnga ti cucu zeidah chemtonh pakhat le pakhat i chemtonh pakhat le pakhat thazaang i pek hihi dawhaw Khrihfa kan nunnak ah a biapi tukmi si cu. Atu ah kannih hi pastor evangelist kan si i ha thawngṭha kan in chimh hna i thawngṭha kan in chimhmi hna nih thlarau thazaang nan i lak i nan zumhnak ah a feh bantuk in kannih zong hi thawngṭha kan in chimhmi hna Nanmah nih tette nan van khaan i Bawipa nih damnak an pekmi te hna maw, asilole nan rianṭuannak ah Pathian ṭhatnak khuaruahhar nan tonmi tete hna maw, khi vialte tette nan van kan khaan tikah an dawh. Kanmah hrimhrim hi kan zumhnak hi a ṭhawn ve cu. Cucu Paul nih chemtonh a timi kha si. Kha nizan ah hika ah sakap le naudi nu nih Tette an van ka khan cu mu. Monica pa nan rat lio i Bawipa dawtnak a theimi tete, zuk hmawm ai phiatmi tete hna kha ti kha a phun phun tete an van khan tikah khani khan dahaw Pathian ka zumhnak hi a ṭhawnter cu. Hallelujah. Khani khan dahaw Bawipa rian ka ṭuannak hi a ka ṭhawnter cu. Ka ṭhawng chinchin, kai lawm chinchin. Cucaah zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu pakhat le pakhat tette i khaan kha a biapi tuk. Nan inn nan i len tikah, rian nan ṭuan ṭin tikah, motor nan i cit tikah, a zeidang mi kong ceihnak te hna, khi pastor thangchiatnak te hna, innpa thangchiatnak te hna, Mikhi khi nih cun zeihmanh na ca ṭhathnemnak an pe lo. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak kaa khat hnih te na nunnak ah a ummi kha na hawinu na hawipa na van cheuh bohmi kha nangmah ca zongah thluachuahmi na hawinu na hawipa zongah zumhnak ah kar hlannak si. Cucu Paul nih i chem ton hna usih. Kei ka zumhnak nih nannih kha an ṭhanter hna i nannih nan zumhnak nih kei zong a ka ṭhanter khawh ve nakhnga pakhat le pakhat i bawm hna usih a timi kha si cu. Hallelujah! Cucaah khual kan tlawn ah hin nannih hi cu a phunphun ruangah hotel ah nan kan chiah i kan tha cu a dam ngai hotel chiah cu. Asinain kei cu hotel chiahnak hin ka duh deuhmi cu inn ah tlun i Khrihfa upa, nu upa, mino upa hei ti bantuk aho paoh nih van len i pakhat le pakhat tette i khan pakhat le pakhat kan zumhnak kan nunnak ah Bawipa nih khuaruahhar a tuahmi a phunphun tette i khan khi Khrihfabu ca cun thluachuah um tuk. Nannih zuet cu hotel ah na kan chia top i tekhan elen zong um ti lo i kai zong um ti lo. Hika hin zeimawzat thawngṭha kan in chimh hna i kan lawi a dih i khate thluachuah lawng khan nan i co. Ka dang ah cun a si lo. Atu i New Zealand te hna cun kanmah Europe ah cun hotel chia um lo. Inn pakhat chat chairman inn maw asilole inn ngan deuhmi ah maw a kan chiah. An kan chiah i kan van i pum i nazi pakua pahra hna ah kan dih i Khrihfabu dihlak bak kha inn khat tein len si. Khaka khan zeidah kan tuah ti si cun chun nitlak te Pathian bia kan i ruahmi kha an thinlung ah a tangmi tete kha an van hal. Cun kha kan cawn lio i thla kan campiak lio i an nunnak ah Bawipa nih bia a chimmi tete kha tette an van khan ah ma cu cu sapa zeitin thla si hnga ka ti an van ti ah ma cu cu tu cun si ko la ti pakhat le pakhat thazaang kan van i pe tette kan van i khang i pulpit ah chim awk a ṭha lo deuhmi tete zong khi inn ah cun chim awk a ṭha cang caw kan van i chim ciamam cu zinglei nazi pakhat pahnih pathum tiang dawh kan ṭhut peng cu Nai New Zealand hna cu zan 40 le zan thum zinglei pakhat pahnih tiang kan ṭhut peng. Khrihfabu nih an hlawk tuk ning hi khuaruahhar si. Asanain cei cu kan cei bak ve. Kan tlung i kan va dam ṭhan ko le mu. Sakho sala cun nan nih cu rian nan ṭuannak si caah hin i len i kai hi a har tuk i Hi bantuk pum a dih te hna khin mu kan i len kai khawh lo hmanh ah voi dang ah cun nazi pakua pum kan diah cun nazi pahra tiang hei ti bantuk hna biakinn zong ah hin i hawikomhnak te kha van tuah usulaw te khan a atu lio i thil a cangmi hi zeitindah na ruah hei ti bantuk mu a kha Bible cacang kha zeitindah na ruah hei ti bantuk i i suai nuainak le tette khannak hi um selaw khani khin tam tuk thluachuah an pek hna lai. E ka chim duhmi cu zumtu pakhat le pakhat ahoho kan si ah pastor theng evangelist theng hau lo rian kan ṭuannak ah Motor kan i citnak ah pakhat le pakhat kan i len kan i kainak ah Bawipa dawtnak pakhat cio tete kan khanmi hi hmual a nei tukmi si. Cucu Paul nih Rom a ngan pakhat a hme 12 ah ka zumhnak nih nannih kha an ṭhanter hna i nan zumhnak nih kei zong a ka ṭhanter ve nakhnga tiah a timi kha si. Cucu atu zongah hin keimah khan nanmah nakin ka zum deuh ti kha si loin kha ka zumhnak tette te kha nannih sinah phuan ve kha ka duh i nanmah zong nih nan zumhnak kha nan phuan ve te lai ti kha thazaang van in pek ka duhmi hna si. Kha cuti si cun kan van kal rih hna lai. PowerPoint ap tuahmi pawl kha zumhnak cu zeidah a si? Kan nul pawl kan secretary hi sah zumhnak cu zeidah a si na ruahnak in van chim tuah. Bible zoh rih hlah u, zoh rih hlah u. Ha, meih kha van tuah, meih khan zumhnak cu zeidah a si? Na ruahnak in. Bible kha rel rih hlah u mu. Bible nan rel ahcun nan theih lai cu. Na ruahnak in. Zumhnak cu Pathian kan thangṭhat mi hi si lai. Ah, zumhnak cu Pathian kan thangṭhat hi ti. Ha. Yang Chin nu. Zumhnak cu Pathian sinah lawmh bia chim. Ah, Pathian sin lawmh bia chim. Eh, sa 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 sa. Eh, zei ta si? Zumhnak cu kan mit i kan hmuh lomi um ko ti kan zumh bak ka zumh ko ti ka ruah ko. Amen. Kha nang ta lian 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 news lo ma? Henry nu kha zumhnak cu zeidah si? Thawngpinu. Pathian a um hrim ko ti kan zumhmi khi ka zumhnak. Eh, kha a ṭha tuk. Bible ca kan van kau hna la zumhnak cu zeidah a si timi kha Bible ah fiang tein a kan chim. Hebrew a ngan 11 a hme pakhat kan van zoh tuah hna lai. Atu in nan van chimmi bak kha zumhnak timi cu a si ko. Hebrew a ngan 11 a hme pakhat. Kha van rel hna usih. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si ti. Zumhnak kan timi cu zeithla si ti cun atu i hika ah nan van chimmi kha si. Zumhnak timi cu kan mit in kan hmuh khawh lomi, a um ṭungmi, a taktak le a ngaingai a si ṭungmi kan zumh khi zumhnak cu a si ti. Atu ah Pathian kan hmu maw? Hmu hlah. Jesuh Khrih kan hmu maw? Hmu hlah. Asinain a um maw? A um. Kha a ummi kan mit in kan hmuh ṭung lomi kan zumhmi khi zumhnak a si, zumhnak a si ti. Atu ah kei cu hika hin nan Khrihfabu ah ka rusaih ka tuah i nan ka hmuh. Makha kha cu zumh zong a hau ti lo. Hi nan mit dawh nan ka hmuh ko cu hi nan zumh zong ah nan ka hmuh, nan zumh lo zong ah nan ka hmuh, makha cu a hau ti lo. Asinain Van Lian pa susi a tuahmi nih an ka hmu lo. Monica pa a ra kan Khrihfabu ah ti an ti i an ka hmu lo nain ka ra fawn ko ṭung i kha an zumhmi kha zumh a si ti. Zumhnak timi kha kan van kal rih hna lai. Zumhnak timi cu mit in kan hmu lo nain a um ko ṭung i a sa ko ṭungmi kan zumh kha zumh a si. Cucu Khrihfa mi nih kan zumhmi cu a si. Pathian kan hmu lo nain kan zumh. Jesuh Khrih zong kan hmu lo nain kan zumh. Thiang Thlarau zong kan hmu lo nain a um ti kha kan zumh. Cucu zumhnak a si a ti. Kha van kal rih u PowerPoint kha. Cuti si ahcun cu zumhnak cu zeitindah a rak rat ning a si kha nan ruahnak ka van in hal rih hna lai. Nan nih pahnih seh, zumhnak cu zeitindah a rat? Zumhnak cu kan theihnak in a ra. A dik bak. Na ṭawm lama? Na ṭawm ko mu. Kha Rom a ngan pahra a hme 17. Atu hi cu a tlangpi lawng sarih biahmai ṭhi khan i kan ka van chimmi si. Rom a ngan pahra a hme 17. Zumhnak cu zeitindah a rat? Kan hmu maw? Kan hmuh ahcun kan van rel hna lai. Zumhnak cu zeitindah a rat ti si ahcun Rom a ngan pahra a hme 17. Cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Zumhnak cu khoikan dah a rat ti si cun theihnak thawng in a ra i cu cu theihnak cu khoikan dah a rat ti si cun Jesuh Khrih kong chimnak in a ra ti. Rom a ngan 13 a hme 15, Rom a ngan pahra a hme 13 in 15 kan van rel ta rih hna lai. Sanasa. Kha atu i a van timi kha zumhnak cu zeitindah a rat ti si ahcun theihnak in a ra. Cu theihnak cu Jesuh Khrih thawngṭha chimnak thawngin a si ti. An theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Chim a si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Thlah a si lo ahcun zeitindah an chim khawh lai? A ti. Cucaah cun atu ah kan chim lo ahcun zeitindah Jesuh Khrih kong cu an theih khawh lai? Cu ruangah cun pei kan theih khawh nakhnga ding le cu kan theih khawhmi cu kan zumh khawh nakhnga ding ah nizan ah kan chimmi Carson siangbawi nu le pa hna kha Laitlang ah US ram nuamhnak le sinak vialte kaltak dih in Laitlang ah an rak ratnak kha si cu. Cu bantukin nihin ni ah CEBC Khrihfabu hna nih Pathian dawtnak cu nan theih khawh chinchin i nan zumh khawh chinchin nakhnga le thlarau taksa thinlung damnak nan hmuh khawh nakhnga le amah lei ah kar nan hlan khawh nakhnga nan theih i nan zumhnak dingah zeidah kan tuah? Atu hi camping crusade te hna kan tuah i kei Pathian rianṭuantu a fapa hna zong hika i thlah ka si i ka chimnak hi a si. Kha ka chimmi thawngin nan theih tikah nan zumh i cu nih cun thlarau taksa thinlung damnak thluachuahnak an peknak hna kha a si ti kha hika hin biahmai ṭhi ah van chim ka van duhmi si. Kha nek van kal ko reu. Cuti si ahcun atu cu zumhnak taktak ah kan van kal cang lai i atu kha cu biahmai ṭhi a si. Abraham zumhnak hi Abraham zumhnak hi nai zong ah khan sakap nih thawngṭha ah tlawmpal te cu a van chim rua ka ti i tlawmpal te ka van ngeihmi ai khat lo kho men i ai khatmi zong tampi a um lai i Abraham zumhnak Hebrew a ngan 18 sorry si Hebrew a ngan 11 a hme pariat kan van zoh ta hmanh hna lai. Bible tampi in kan van rel pah tuah hna lai tutan cu. Hebrew a ngan 11 a hme pariat ah Kan hmu maw? Kha van rel tuah hna u sih. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal lai ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Tim. Pathian nih Abraham a auh tikah tim a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal lai ti hngal loin a ram kha a chuahtak ti. Pathian nih Abraham cu zeitindah a ti ti cun kha Abraham na pa inn chungkhur khar le hi na umnak ram hi na chuahtak lai i kan kamhmi ram ah na kal lai a ti. Hihi Baibal ca kan rel tikah kan hei rel ko nain a taktak ahcun a fawi bak lomi si. Abraham cu kum tam tuk te a chungkhur khar he a pale he a unau rual he a miphun he an umnak phundang chim ahcun kan pupa hna hol chim ahcun cong a thainak kum tampi a umnak a khua a ram simi kha na chuahtak lai i kan kamhmi ram ah na kal la ti a ti tikah khan minung lei cun a fawi lo. Khika ram ah atu i Baibal ca van timi kha khika ram cu a hmuh bal lomi, a kal bal lomi, thawng zong a theih bal lomi ram a si tikah zei a cang lai ti zong a thei lo, ahote an um ti zong a thei lo, zei bantuk sahrang an um lai ti zong a thei lo. Cu ram cu a phong maw a ṭha ti zong a thei lo. Atu ah kannih zuet kan ratmi te hna hi cu zuet ram kong kan theih dih, video in kan zoh. Cun zuet ram a rak ra cangmi pawl nih khan zuet cu second van ram an ti i thil sining vialte kha an chim dih tikah Laitlang in zuet rak rat hna hi cu a nuam tuk, kan i ngaih tuk. Asinain Abraham kha cu a si lo. Zuet kal bantuk a si lo. Zurup kal bantuk a si lo. A theih bal lomi, a hmuh bal lomi, a hngalh bal lomi kha nuam tuk i a rak umnak ram van chuahtak i kal kha a fawi lo. Asinain Baibal nih a timi cu kha Abraham kha ti kha a ram a pa a umnak ram, a miphun ram, a unau chungkhur khar sahlawh vialte umnak ram chuah tak in a kalnak kha zei ruangah dah si ti si cun zumhnak ruangah si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khika ah zei a cang te lai ti zong theih lomi, zeitindah ka va ṭhu ka va dir lai ti zong theih lomi a kal khawhnak kha zumhnak a si ee ti. Cucaah cun zumhnak kan timi cu atu i kan chim cang bantuk khan mit in hmuh khawhmi a si lo nain a si hrimhrim a um hrimhrim tiah zumhnak in kar kan hlannak kha zumhnak a si a ti. Tette ka van khang ta hman lai nizan zongah tlawmpal ka van chim cang i kum 2008 ah Bawipa nih zanṭim nazi pakhat hrawnghrang in a ka auh i Monica nu kha kum 2009 kum hra ah keimah bantuk khan a auh ve i Europe ah nupi le fa le chungkhur khar he ummi US zong ai khat ṭhiamṭhiam ko. Europe US ai khat dih. Kha i rian le khai vialte van chuahtak. Hmai kum ah, hmai thla ah inn man zeitindah kan pek lai? Zeitindah inn kan hlan lai? Zeitindah kan fale siang an kai lai? Zeitindah kan ṭhut kan dir lai tiah van kal khi a fawi bak lomi si. Nangmah na nunnak kha van i tuak ve hmanh. Asinain zumhnak timi cu kha kan rian, kan inn le kan lo, kan khai vialte chuah ngamnak a kan petu kha zeidah si ti cun zumhnak a si. Hallelujah! Zeidah ka fale an cang te lai? Zeidah keimah zong ka cang te lai? Ka nupi nu zong zeidah a cang te lai? Hi hnu kum nga kum hra ah zeidah a cang te lai tiah pakhat hmanh kan hmu ṭung lo. Asinain kha vialte a cang te lai ti zong theih lomi kan kal ngammi kha zeitindah ti ti si cun zumhnak a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Khrihfabu timi zong hi Atu ah biakinn kan sa lai, camping crusade kan tuah lai, cuticun kan um kan kal lai ti vialte nan hmu kho lo nain zumhnak in a kalmi kha kan si. Na fanu le na fapa kongah, na nupi le na va kongah hmailei ah zei a cang te lai ti na thei lo nain kha vialte tuahnak ngamnak an petu kha zeidah si ti si cun zumhnak a si. Hallelujah! Caan tampi ahcun Khrihfabu hna hi a min zumtu kan si nain zumhnak kan ngei tawn lo cu. Nizan ah nan senior nih ka han biakinn vai ah hall nganpi million pali in kan sala tiah a ti i biakinn sak zongah khin Pathian nih zeizong vialte a khaan ko la ti khi zumhnak kan ngei tawn lo. I nan nih ah hin cun tangka nan nei pah caah camping crusade te hna cu a ṭhu san lo. Ṭhenkhat kan nih Europe lei ah cun a camping le a crusade tuah hmanh in dawh kan ngamh lo cu. Speaker kan cah lai i a lan sei transport ah mucazat cu a dih lai. Cun laksawng ah mucazat cu a dih lai. Cu khawh cun a um chung rawl ei tidinnak le cu e kha vialte hotel man le cu e kha mucazat cu a dih lai. Denmark tangka in Europe tangka in cu hrawnghrang cu a dih lai caah kannih minung tlawmte kan si i budget kan ngei lo ti kha kan kalpi mi si. Cucu zumhnak ai tel ti lo. Zumhnak timi cu minung 60 te kan si ko zongah, minung 50 te kan si ko zongah, asilole family te kan si ko zongah, camping ka tuah lai i crusade ka tuah lai i Bawipa ai phuang lai i Bawipa nih a herh ning in rian a ṭuan la timi kha dawh zumhnak si cu. Hallelujah. Nai ah Savan ram uk nih phone a van ka chawnh i Monica pa Denmark ah zarhkhat Europe a ra ding ka si i Denmark ah zarhkhat caan van hman ka duh ko a ti. Kha tikah ka ruah i ah Khrihfabu dang i appointment va hal piak cu an ceih la le kut an thlir la le me hna a sung ahcun keimah ca zongah lung a fak, amah hna nih a theih ṭhan ahcun lung a fak. Kan Khrihfabu timi cu EC ah chuahpi hau caw crusade te hna cu kut thlir hau caw duhtu zahzat duhtu zahzat duh lotu zahzat an um caw kha tikah khan duh lo hna ahcun kanmah haltu hna khi kan tlu kan ril ṭhan cu. Kha tikah ka timi cu ah zei si zong ah Khrihfabu kan chuahpi la lo, keimah nih kan ministry in kan tawlrel piak ko la, ka pa rak ra law ka ti i Germany an rak ra. Germany in Denmark a rak ra ding cu an si cang. Kha tikah zeitin thla ka tuah hnga aw ka ti le tang an nupa an rak ratnak lansal zei a si, an um chung eidin vialte si, cun minung pahnih an si tikah Denmark hna an van rat tikah cun laksawng kha zeimawzat kha pek a hau. An um chung i eidin vialte dollar in tampi a dih ding kha si. Keimah ning le kha vialte susi a tuahmi zong ka si lo tikah khan kha van seih chung kha a fawi bak lo cu. Asinain Bawipa cu tumcop Pathian si i hi crusade caah hin a herhmi vialte Bawipa nih a khaan ko la ti kha ka zumh. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Makha khan Savan ram uk cu a rak ra, biakinn kan hlan. Crusade cu kan van tuah i cawn ni hnih ni zan in kan tuah i zarhpini zan tiang zarhkhat chung kan van tuah ciammam cu. Pathian cu a mak kho tuk. Kan zumh ning bantuk te khan Bawipa nih rian a ṭuan. A ngan kan zumh ahcun a ngan in rian a ṭuan i a fa kan zumh ahcun a fa in Bawipa nih rian ṭuan ko. Mi nih an van thawh ciammam i Khrihfabu nih kha Monica pa mi hi zat te hin kan i tel ve la an ti. Pumpak nih mi hi zat te hin kan i tel ve la an ti. Kha keimah nih budget ka rak suaimi nakin a let hnih in Bawipa nih thluachuahnak an kan pek. Hallelujah. An kan pek i bia khat hmanh keimah nih saih zong a hau lo. Keimah nih cun mizazat hrawnghrang hi a laksawng ah sate seh timi zong kha ka ti ning si lo, a let hnih in laksawng zong kha kan pek khawh. Cucu bia khat hmanh loin zumhnak in dollar a thong thong in kha crusade kan tuahnak kha zumhnak a si. Atu ah ministry kan tuah i gospel ministry hika ah a zohmi zong nan um lai i Gospel Ministry International kan ti i Monica nu he thlacamnak te he kan tuah i atu cu ralzaam an um caah hin kau deuh in rian kan ṭuan nakhnga ralzaam bawmhnak ca zongah kan ti i hika zuet ah hin committee kan tuah. Nanmah Dalat i a ummi, a ka pe ummi Pu Mang Sui Ling khi kan chairman si. Ministry kan tuah i piakhat hmanh tangka kan ngei lo. Piakhat hmanh ngei lo in zeitindah kan tuah ti si cun fangkhat hmanh kan ngei lo. Committee kan van tuah i kha zei si zong ah atu lio kan ram Thantlang hna le bang cu a ut dih khang dih a si tikah Mizoram le kan kip ah kal dih si cang i hi hi Khrihfabu zong nih an ṭuan lai i CBC US zong nih an ṭuan lai i hi an ṭuanmi zong hi an rak ṭuan cio ko lai i kanmah zong nih kan khap tawk tein rasan tun khat te zong pe cuai khat te zong chiti cuai khat te zong a ṭhahnem tuk caah kan tuah ve ko la ti kha kan ti i piakhat loin thlacamnak te he kan thok. Cuticun kan van tuah i vauruang hna nih an van vaurawng hna nih an van kan bawmh cun hika ah nanmah ho cio nih an van kan bawmh i piakhat loin kum khat kan ba zat hi dollar in thong 70 hrawng hrang a si cu. Cucaah zumtu timi cu a um cia khuakhan lairel kha si loin a um lomi ah khuakhan lairel kha dahawh zumtu timi si cu. Caan tampi ahcun zumtu hi NGO he dahawh kan i lawh cu. NGO timi cu company hna nih maw acozah hna nih maw tangka kha an van pek hna. Million pakhat maw million pathum maw kha tangka a um ciami ah khan khuakhan lairel kha NGO timi si. Asinain kannih zumtu timi cu a um ciami ah phawtzamh khuakhan lairel si loin a um lomi kha a um rih lomi kha a um ko la tiah khua kan khan i lai kan rel i simanking kan tuahmi kha dahawh zumtu timi si cu kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Atu ah tete ka van khanmi kha kanmah zong hi atu hi Pathian rian zumhnak in kar kan hlannak hi kum 14 kum hlei kum 14 reng lo a si cang i hmai kum ah zeitindah kan ṭhu la ti kan thei lo. Inn man hmai thla ah zeidah pek kan kan pek la ti kan thei lo. Kan ban zong ah tangka a tomtom in a um cia lo. Asinain ka theihmi cu nizan i kan chimmi kha Matthai a ngan paruk a hme 33 ah zeidang vialte nakin Pathian pennak le a duhnak le a dinfelnak kha kawl u law zeidang vialte cu pek nan si lai. Hallelujah! Cucaah cun Pathian pennak le a dinfelnak le a duhnak ka kawl ahcun ei le din thilpuan zeizong vialte hi Bawipa dah a kan pek ko la ti kha zakhat ah zakhat bak in ka zumh. Kha ka zumh bantuk te khan zeitindah thawngṭha ka chimh hna lai i atutan ah zei bantuk tlangtar dah ka tuah lai, zeitindah thla kan cam lai, rawl kan ulh lai, Pathian duhnak zeitindah kan kawl khawh la ti lawng kha pakhatnak ah kan chiahmi si. Kha kan kal tikah khan zeidang kan herhmi vialte thilpuan eidin cu e kha vialte kha cu Bawipa nih automatic tein a rak khan ko. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cucu zumhnak timi cu si. Abraham Bawipa nih chuak a ti tikah khan zeihmanh a cang la a sala ti zong kha a thei lo nain Abraham nih Pathian nawl a ngaih i cu a chungkhur khar a miphun umnak ram cu a chuahtak tikah Bawipa nih Abraham cu thluachuahnak a pek ti kha kan hmuh. Cucaah cun nihin ah Israel mi hna nih Abraham cu kan pu Abraham ti a si i nizan ah kan relmi kha zeidah a si? Abraham nih Pathian nawl kha a ngaih i Bawipa a zumh caah thluachuah a hmu i cu bantukin Pathian a zummi le Pathian ai bochanmi cu thluachuah an hmu ee ti. Hallelujah! Khrihfabu hna, na nunnak ah na zumh khawh lo caan tampi um ko lai. Na fanu kongah, na fapa kongah, Khrihfabu kongah, sihmanhsehlaw zumtu timi cu zumhnak in kar a hlangmi kan si. Pakhat te ka van chim ta hman lai. Tahchunnak bia. Atu hi minung 400 hrawnghrang nan si i hei te ko si. Pastor pahnih nan nei. Atu nan pastor te hi lahkhah zeizat nan pek ka thei lo. Cun mino pastor hna atu hi nan herh dih te lai hi mino tampi. tampi nan neih cah hin. Hihi NGO nih cun nan cheuhra cheukhat kha an zoh lai. Kan cheuhra cheukhat kum khat ah ting nga ting ruk ting sarih ting riat hrawng a si i pastor te lahkhah pahnih kan pek hna, biakinn man kan pek cu e kha kan pek i kan cheuhra cheukhat hi aa ci bak si ti kha NGO rian si. Asinain zumtu timi cu takhan si ti lo. Kan pastor te hi lahkhah mihet lawng a si caah nupi fale chungkhur khar a neimi an si i pastor te nih eidin kongah lungretheih le tuntuknak ah lungretheih cu a si kho la lo tiah midang nih US pastor nih thong thum an pek ahcun kannih cu thong nga bak pe usih, Bawipa ai phuang la timi ka ho zumhnak timi khi si cu. Cu pinah a atu hi mino pastor kan herh ko. Asinain kan cheuhra cheukhat mi hi a si ko hmanh ah mino pastor kan van lak ahcun Bawipa ai phuang lai i Bawipa nih a herhmi vialte cu a kan pek ko la tiah zumhnak bak in nan van lak kha dahawh zumhnak timi cu si cu. Atu hi hall nganpi nan salam cheuhra cheukhat nan ngeihmi a um lo hei te ko sih, a daih lo hei te ko sih. Zeisi zongah hall kan sak lai i hi hall ah ṭhitumnak zong kan tuah lai, rawl ul thlacamnak zong, cun exercise tuahnak zong a phunphun in kan ṭin ah hi Khrihfabu ca ṭhahnem santlai sala tiah nan van sak bak i bia khat hmanh um loin nan van thawh cio i nan van tuah ka dahawh zumhnak timi cu si cu. Hallelujah! Cucaah cun Khrihfa timi cu zumhnak in a kalmi kan si i hmuhmi si loin hmuh lomi in a kalmi kan si ti kha van chim ka van duhmi si. Abraham zumhnak kha a pahnihnak ah kan van kal ṭhan hna lai. Joshua zumhnak kan van kal ko rih hna lai mu. Nan duh ahcun nan nanmah tiang in restroom cu kal ko te la, ka bia ai laklawh sual la. Hebrew a ngan 11 a hme 30 kha van zoh van zoh ṭi ṭhan hna usih. Hebrew a ngan 11 a hme 30. Kan dihlak in kan van dir ta hna lai, kan ṭhut a sau pah cang i. Dir bu tein kan van rel hna lai. Hebrew a ngan 11 a hme 30. Asalo. Hebrew a ngan 11 a hme 30. Zumhnak in ai khat lo hlah maw? Hebrew a ngan 11. Oh, sako sako. Kha van rel hna usih. Kha kha vial khan sasa. Kan ṭhu hna lai. Israel mi nih nisarih chung an vel hnuah Jericho khua kulhnak vampang a cimtertu kha zumhnak a si ti. Pathian nih Joshua sinah nawl a pekmi cu kha Joshua a ti, nan hmaika i ai suangmi Jericho khuapi khi a ti, a kulhnak vampang khi a kauh tuk caah, a san tuk caah, a ṭhat tuk caah nanmah ṭhawnnak hriam le nam le thilti khawhnak in a cimmi a cim kho lai lo. Cucaah cun nawlngaihnak zumhnak in khi Jericho pi khi a cim lai tiah a ti i Pathian nih tihin nawl a pek hna. Joshua a ti, na mi Israel mi kha na chimh hna lai i khi Jericho khua khi a ti, ni sarih nan hel lai i a ni sarihnak ah voi sarih nan hel lai i cu dih cun muko nan tum lai i nan au lai a ti. Hihi Baibal ca kan rel ah hin cun a awl te ko. Asinain kha Israel chan lio ah khan nangmah le keimah kha rak si ve usalaw a fawi bak lo. Atu ah nan biakinn pi hi Sakap sinah hin Pathian nih langhnak pe selaw Biakinn hi ni sarih kan hel lai i a ni sarihnak ah voi sarih kan hel lai i kan au lai i cu bak cun kan biakinn hi amah ningpi in a cim lai i hi a cimnak ah hin million zakhat in biakinn Bawipa nih a kan sakpiak ṭhan la tiah in te hna selaw cheuthum ah cheuthum ah cheukhat a zakhat ah pakhat hmanh nih nan zumh ka zum lo mu ka van chim ṭhan hmanh lai aw Pathian nih sakap sinah langhnak pe selaw hi nan biakinn pi hi minung rau lo te ah thong thum kum nga hlan ah thong thum member kan pek hna lai. Cucaah cun a fa tuk cang caah hin ni sarih nan hel lai i voi sarih an ni sarihnak ah voi sarih nan hel lai. Cun biakinn hi keimah thil ti khawhnak in khuaruahhar in a cim lai. Cu a cimnak ah cun million zakhat in silole million pahra in minung thong thum in mirum pa hmang in keimah nih kan sakpiak hna la tiah ti selaw sakap nih hika nih in thanh hna selaw minung pazeizat dah ai thawh ngam hnga? Nan i thawh ngam hnga maw? Eh, kan zum nai sai lai lo. A sa kho bak lo kan ti lai. Cucu dawh a si cu Bible ca hi kan rel ko nain nangmah ah khan nangmah ṭang ah khan van i chia tuah hmanh. Atu i sakap bawipa nih a chimmi cu nangmah ṭang ah khan van i chim tuah hmanh. A fawi lo cu. Asinain a ti Bible nih kha Jericho vampangpi kha nisari chung i heltertu i a cimtertu kha an zumhnak in a si ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Pathian nih nisarih nan hel lai i a nisarihnak ah voi sarih nan hel lai i nan au lai i muko nan tum lai tiah Joshua sinah a chim. Kha Joshua nih a mipi hna a chimh hna tikah khan mipi caah cun a fawi bak lo. Joshua mihrut ah maw na kan rel? Zeitindah khi Jericho vampangpi cu ni sarih hei hel, voi sarih hei hel i a cui muko tum hei au i cim cu zei bantuk minung dah kan si? Hlenthawi khawh sawsawh men mi maw kan si? Duh paoh i tuah khawh mi maw kan si tiah an ti men lai cu. Asinain Joshua ram ah cun kha bantuk kha a si ti lo. Moses chan u tu ah khan cun zumhnak ai tel lo, nawlngaihnak ai tel lo. Pathian nih Moses kha a chimh i Moses nih a chimhmi hna kha Israel mi hna nih an ngai lo. Rili sen an van phan bak i an vai, an zai. Moses, zei ruangah dah kan nupi le kan fale vialte hi rili, thi, rili sen ah hin an thi dih cang lai hi? Egypt ram ah thlan a um lo ruangah maw hika hin kan nupi le kan fale vialte thah dih na kan timh an ti. Zumhnak an ngei lo. Pathian bochannak zong an ngei lo. Tlawmpal ah Pathian nih cu rili sanpi cu a van cheu i leiro bantukin an kal. An i nuam tuk asanain an van kal hnu ah an rawl a ṭam, an ti hal cang. Kha tikah Moses zei ruangah dah kan nupi le kan fale ramcar chungah ti lo le rawl loin kan thi dih cang lai? A cereru kan rawl caam cu a cereru Egypt ram i buh le sa kan ngei cu ti an ti. Caleri pu ṭanan te hna kan ngai tuk an ti. Zumhnak ai tel lo. Moses ram ah cun hruaitu doh, Moses ram ah cun zumhnak um loin khakhan kar a hlang men sen. Asinain Joshua ram ah cun makhakha a si ti lo. Pathian nih Joshua a chimh i kha Joshua nih a chimhmi paoh kha an zum i Joshua nawl kha an ngai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Khrihfabu hna thazaang pek kan duhmi hna cu Nihin ah nannih nan Khrihfabu hi Moses chan bantukin mah le mah ai dohmi, mah le mah ai hnahchuahmi, Moses chan bantukin zumhnak a ngei lo i a vuivaimi nan si ahcun Kanaan ram nan co kho lai lo. Thluachuah ram ah nan lut kho lai lo. Moses ram ah cun pakhat le pakhat an i hnahchuah, an i doh. Moses an doh, anmah le anmah an i doh. Pathian an doh, zumhnak in kar an hlang kho ti lo, Bawipa an i bochan kho ti lo. Cakhat piahtana an tonmi ah an zai, an vui. Cucaah Bawipa nih Kanaan ram a kamhmi hna kha ahohmanh nih an co lo. Ramcar chungah an thi dih. Pathian a zum i Pathian nawl a ngaimi Kaleb le Joshua lawng nih Kanaan ram an co. Hallelujah! Cu bantukin Khrihfabu hna Bawipa nih hi Khrihfabu hi thluachuah nganpi hi Khrihfabu hi karhter an duh ko hna nain nanmah le nanmah nan i hnahchuah i nan hruaitu nawl nan ngaih lo i zumhnak in nan kal lo ahcun nan Khrihfabu ah thluachuah nan hmu kho lai lo. Cu bantukin Bawipa nih US i a kan phaktermi hi zeidah a si? Nizan ah kan chim cang bantukin US thluachuah i hrawm ding, US fimthiamnak i hrawm ding kha si. Sihmanhsehlaw Pathian nawl na ngaih lo i Bawipa khan na zumh lo si ahcun hi US rum ṭhawnnak le fimthiamnak hi nai hrawm kho lai lo tinak si. Kha atu hi kum 15 hrawnghrang nan um hna i kum 15 hrawnghrang ah pei ai fian dih cang hi hi kum 15 hrawnghrang kan um lio kum 15 hrawnghrang kan umnak ah minung chung khurkhar pazazat dah nuva ai ṭhen cang. Kan fanu kan fapa pazetzat dah a rawng a rawk cang. Minung pazetzat dah an i kap cang, an i that cang. Minung pazetzat dah zu he sa he an um cang. Siang kai duh loin an um cang. Zei ruangah? Bawipa nih zuet a kan phaktermi hi nu le va ṭhen duh ruangah ma Bawipa nih a kan phakter? Anih te anih te chungkhur kha khi zuet ah va kal hna selaw vai ṭhen hna seh, a fanu a fapa khi meithal in va kap hna seh, zu tama ah va chuak seh, si tama ah va chuak seh, humlet in tarawng sa ah va um seh ti hi Pathian nih zuet a kan phaktermi si maw? Si hlah e. Bawipa nih hika an phaktermi tham cu zuet rum ṭhawnnak cawhnuk le khuaihlati i hrawm dingin Bawipa nih hika a kan phaktermi si hi. Hallelujah. Lai lei kan harsatnak, kan teminnak vialte kan Egypt ram kha chuahtak in cawhnuk le khuaihlati ah Bawipa nih hika hi a kan rattermi si hi. Asinain minung tampi cawhnuk zong kan din khawh ṭung lo, khuaihlati zong kan din khawh ṭung lo. Hi an rum ṭhawnnak zong hi kan i hrawn khawh ṭung lo. Atu ah ṭhenkhat an fanu le an fapa hna cu hika doctor te hna an si i sihni te hna an si i a phun siang ṭhaṭha an kai i nanmah zong ah nan si ko lai. Zeitluk dah Khrihfabu le miphun nih kan i bochan hna. Zeitluk dah miphun kan hmai a hngal, nu le pa kan hmai a hngal, zeitluk dah kan i lawmh. Anih khi na thei maw? Thei e, khoika khua? Cuka khua cu pei si cu. Ahote Khrihfabu, CEBC Khrihfabu a si. Zeitluk dah Khrihfabu kan hmai hngal. Cu si loin anih khi na thei maw? Thei e. Ahote Khrihfabu, CEBC Khrihfabu. Aye, zeitluk in dah an pastor te an ngaihchiat lai. Cucu pei si cu. Cucaah Joshua ram ah cun nawl ngaih chan a si, zumhnak in nun chan si. Nawl an ngai i an zumh bantuk tein Bawipa nih thluachuahnak a pek hna i khuaruahhar in rian a ṭuan ti kha kan hmuh. Jericho vampangpi a cimhnak cu zeitindah ti ti si cun Israel mi hna nih Joshua nih an zumhnak ruangah a si ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha kan van kal rih hna lai. Kha Jentail minu zumhnak hihi kan nu le caah a biapi tukmi a si lai i ṭha tein thlacam bu te he nan van ngaih lai. Cu khawh cun kan pa le ca zongah ka chimmi a van um ṭhaṭhiam lai i Hi Baibal hi Baibal te hi ka rel tikah keimah zong tampi Pathian nih sermon a ka pek lawng si loin keimah hrimhrim hi zumhnak ah kar ka hlang tuk. Jentail minu zumhnak. Mathai a ngan 15 a hme 21 in 28 ah, Maka a ngan 7 a hme 24 in 30 ah a si lai i Mathai a ngan 15 a hme 21 in 26 i kha kan van chim lai. A rel ca van rel ti hlah u, keimah nih ka van rel, keimah nih ka rel lai i a chim ka van chim lai. Hi minu hi zei bantuk minung dah a si ti si ahcun Mathai ah Gentle minu a ti i cukhaw cun Kanaan minu a ti. Makka ah cun Gentle minu a ti i Phoenicia minu a ti. Cucaah Kanaan minu, Gentle minu, Syria, Phoenicia minu a ti tikah hin a chim duhmi cu Judah mi a si lo tinak kha si. Gentle minu, Kanaan minu, Syria minu a ti tikah hin Judah minu a si lo, Judah mi a si lo tinak si. Cu Gentle minu cu kan Bawipa Jesuh Khrih sinah bawmh a va halnak kong kha hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. Baibal tuanbia kan zoh tikah kha Jesuh Khrih chan lio ah khan Jentail mi le Judah mi kha hmunkhat ah rawl i hrawm phung a si lo i hmunkhat ah bia i ruah i hmunkhat ah ṭhutṭi phung zong a si lo. Ka van chim ṭhan lai. Jesuh Khrih chan ah khan Jentail mi le Judah mi kha hmunkhat ah ṭhutṭi phung a si lo i rawl i hrawmṭi phung zong a si lo. Jentail mi nih an hmanmi khokheng kha Judah mi nih hman phung a si lo. A chia ah an ruah. A pakhatnak, a pahnihnak ah Judah mi ciocio hmanh ah Judah nu kha Judah pa sinah kal phung a si lo i biaruah phung a si lo. Jentail mi chinchin cu Judah pa sinah kal phung a si lo. Cu traditional cu dirhmun i an um lio si. Cu lio ahcun a ti. Jentail mi nu i a fanu cu khuavang nih a luhhnawh i khuachia nih a tuah ee a ti. Kha tikah Jentail minu cu a phung zong a si lo, a phai zong a si ti lomi anmah traditional hrimhrim ah nu nih pa sinah kal phung a si lo. Jentail mi nih Judah sinah kal phung a si lo nain cu Jentail minu cu Bawipa Jesuh Khrih sinah a va kal ee ti. Zei ruah ah dah a va kal ti si ahcun a fanu kha khuachia khuavang nih a luhhnawh caah khan mah hngal loin a um i zeihmanh thei loin a um i a fanu i a donghnak ding cu thihnak lawng kha a tang cang. Cucaah zei si zongah tiah a fanu dam hmuh duh ruangah cu Jentail minu cu Bawipa Jesuh Khrih sinah a va kal ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha ka van chim hmanh lai. Cu Jentail minu cu Bawipa Jesuh Khrih sinah a va kal i minu nih a timi cu Bawipa a ti ka fanu khuachia nih khuavang nih a luhhnawh i zaangfah tein a chung hin khuachia rak ka chuahpiak law rak ka bawm ko a ti. Asinain Jesuh Khrih nih kaa khat hmanh a let lo. Cu Jesuh Khrih nih kaa khat hmanh a leh lo pinah zeidah a cang ti si cun a zultu hna nih an timi cu Bawipa hi nu hi hna a kan hnawh tuk hika hin ṭhawl ko ti an ti. Kha kan nu le pawl hna van ngai tuah hna usih. Atu hika hin nan sinah ka rak ra i khika zungkhan te ah ka ṭhu. Rak ra u law Monica pa Denmark in na rak ra i kan i lawm tuk. Ka fanu a dam lo le zaangfah tein thla na campiak kho hnga maw tiah van ka ti u law holh lo bakin in zoh hna ning law in let hna ning law in let in let hna hlah ning law minute 4 5 zeitin thla nan hei um hnga? Cu hnu ah khin sakap nih Monica pa hi thong Henry nu Thawng Thawng nu hi hna kan hnawh tuk. Kalter ko te selaw zeitin thlan nan um hnga? Nan chuak ko hnga lo ma? Nan ngaih a chia lai i nan chuak lai chuah lawng man selo. Innka voi khat cu nan chuih la dah ka ti. Bawipa ka fanu khuavang nih a tuah i zaangfahnak tein damter ko a ti. Jesuh nih kaa khat hmanh a let lo. A leh lo pinah a zultu pawl nih zeitindah an ti? Bawipa hi nu hin hna kan hnawh tuk ṭhawl ko chuahter ko an ti. Minu nih zeitindah ti? A kal lo, a chuak lo. Bawipa kha a van naih i a ti. Kal lo le chuah lo thaw Bawipa kha a van naih ti cu. Kha kan van zoh hmanh lai mu. Sihmanh sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let lo. A hnuzul kha an ra i hi nu hi kalter ko a kan zulh lengmang i a kan au hnawh lengmang i hna a kan hnawh tuk an ti a ti. Cun Jesuh nih a um i bia kaa khat te a van lehmi cu minu a ti kei tham cu a ti Israel a tlaumi hna ca lawngah pei thlah ka si ko cu a ti Israel a tlaumi hna ca lawngah pei thlah ka si ko cu a ti Cu tikah minu cu a ra i a hmai ah a khup ai bil i a kun i Bawipa rak ka bawm ko ti a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia kaa khat te a van lehmi cu minu a ti. Kei tham cu nanmah Jentail mi hna caah ka rat ṭung lo. Israel a tlaumi hna ca lawngah pei thlah ka si ko cu a ti. A fawi bak ti lo. Asinain minu cu a van ra i Jesuh Khrih hmaiah a khup ai bil i Bawipa rak ka bawm ko kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun a pathumnak ah zeitindah Jesuh Khrih nih a van ti ṭhan ti si cun a mak tuk cang. Atu Jesuh Khrih a timi cu a bia a fak tuk cang. Jesuh nih cun zeitindah ti ti si cun ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek cu a hmaan lo tiah a leh. Judah mi nih Jentail mi cu uico bantuk he tahchun an rak si cu. Kha tikah Jesuh Khrih nih a timi cu minu a ti. Ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek cu a phung a sang hama ai. A bia a fak tuk cang. Minu nang cu uico na si ti khi dawh si cu phundang chim ahcun kha nangmah le keimah sa tuah usula kha nan van kan ti bak khan nanmah caah ka rat ṭung lo atu ka rat tham cu hi Khrihfabu pi ca pei si ko cu nanmah private ah caah ka ra lo te seu la zeitindah nan hei ruah hnga Acu chin chap ahcun uico nu kalh hna na kan hawh te so la zeitin tha nan hei ruah hnga? Monica pa nih uico a ka ti hrimhrim nan ti lai i Facebook bak ah nan ka phawt colh la. Nan hei zai tuk lai ning le mu. Kan rak i ruahnak ahcun a rak ra lai i thla kan camh lai kan ti atu cu uico a ka ta chun nan ti lai i a fawi bak lo. Nangmah van siter ve hmanh. Kannih cu voikhat thlacam kan ca i voihnih hmanh kan ca huam ti ṭung lo. Kan pastor te hna hi voi zetzat dah kan fanu le kan fapa caah hin thlacam kan ca hna. Voikhat kan ca i a voihnih hmanh kan i nolh khawh ti ṭung lo. Minu nih a timi cu a mak tuk. Bawipa a ti. Cabuai cung i chiahmi ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek phung cu a si taktak lo ee a ti. Asinain kha cabuai cung i a tlami ngakchia rawl rawl a ṭilṭawt cu ti uico zong nih pei an ei ve ko hen ta kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa, ngakchia rawl kha lak riangmang in uico pek phung a si lo nain kha ngakchia rawl kha cabuai tang i a tlak ahcun ti cu a tlami cu uico zong nih pei a ei ve ko cu a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bia te cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tikah minu a ti, nang cu zumhnak a ṭhawng ngaingai a ngeimi na si caah atu bak in na fanu a dam. Hallelujah! Hallelujah! Kan kut beng tuah hna usih. Kha zeitindah ti? A hme 28 ah cucaah cun Jesuh nih nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a dam. Hallelujah! Kha kan nu le hna. Nihin ah na fanu na fapa kong ah na lungre a thei tuk ko lo maw? Atu i US i kan lungre theih bik mi cu thaizing kip tu inn man kong ah Pathian thawng in a sa hraw lo. Bill pek kong ah a sa hraw lo. Rian lo kong ah a sa hraw lo. Eidin kong ah a sa hraw lo. Atu i US Laimi nu le pa nih kan lungre a theih bik mi cu kan fanu le kan fapa hna kong ah a si. Kan fanu le kan fapa hna an i rawk tuk cang. Atu ah Pathian thawngin an i rawh rih lo hmanh ah mi fanu le fapa ai rawkmi tam tuk kan hmuh tikah khi bantukin kan fanu le kan fapa an i rawk ve sual lai maw tiah zan zong kan i hngilh kho lo. Keimah zong fanu fapa a ngei, a ngei vemi ka si tikah ka fanu le ka fapa hi zu an ding lai maw? Pastor fa pastor ka si tikah ka fanu le ka fapa hna nih hin sualnak a phunphun an tuah sual lai maw? Cucu dahawh pastor ka si ko nain ka lungre a theih ve cu. Nanmah zong nan fanu nan fapa kongah nan lungre thei dih ko lo maw? Mi fanu fapa cuticun meithal an i kap, ka cun darak a tawng, ka cun cuticun inn an bauh, ka cun dami an ṭaih tiah thawngpang na theih tikah na fanu le na fapa khoika dah an um hnga? Na lungre a thei ve ko lo maw? Thei tuk ma ta. Atu ah hin teh a sa cangmi chungkhur khar pa zeizat dah nan um? Thlarau ṭhalo nih a phunphun in rian ṭuan i fanu fapa chimh khawh ti lomi, kheng zong ṭawlter khawh lomi, rawl zong chumhter khawh lomi, rian zong fialter khawh lomi fanu fapa a ngeimi pa zeizat dah nihin ni ah hin kan um? Na lungre thei ko lo maw? Thei tuk hmata. Kanaan minu bantukin, Gentile minu bantukin kan fanu kan fapa nunnak ah a rawk tuk cangmi asilole atu hi ai ot pah cangmi nu le pa pa zeizat dah kan um? Cucu atu ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hallelujah! Atu ah hin nu le pa hna cucu thazaang pek kan duhmi hna si. Kanaan minu cu phung le phai in nu nih pa ton phung si lo, Gentile mi nu nih Judah pa ton phung a si lo. Sihmanhsehlaw a fanu a damnak ahcun kha phung le phai va zong kha a poi ti ti lo. Lung in cheh zong a poi ti ti lo. Lung in cheh khawh man si. Sihmanhsehlaw kha vialte kha hmu ti loin a hmuhmi cu a fanu damnak ca ding lawng kha a hmuh cang. A fanu damnak ca ding lawng a ruah cang. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh sinah a va kal. Jesuh sin a va kal tikah khan atu i ka van chimmi vialte kha Jesuh nih a chawn duh lo, zultu nih an ṭhawl. Jesuh nih uico he a rak tahchun. Sihmanhsehlaw minu nih a kaltak duh lo. A fanu a dam hlan paoh zeitluk ningzah mualpho le zeitluk i ti zong ah ai in kha tikah minu a zumhnak cu Bawipa nih a theih tikah minu a ṭhawng ngaingai zumhnak a ngeimi na si a ti caah a fanu Bawipa nih a damter. Nihin ah na fanu na fapa nunnak ah Kanaan minu fanu bantukin minung pasal dah thlarau ṭhalo a thur a hnawmmi thinlung ṭhalo ruahnak ṭhalo sualnak phunkip a tuahmi pazeizat dah kan um? Atu zan ah Bawipa na Pathian sinah, Jesuh Khrih sinah na fanu na kalpi ṭhan i na fapa na kalpi ahcun a chung i thlarau ṭhalo Ṭemṭawnnak vialte, zu duhnak, duhhur cuainak, nizan i kan chimmi vep a phunphun vialte, chim ngaih lonak, nulepa nawl ngaih lonak vialte chungin Bawipa nih a khamh lai i Bawipa nih a damter lai tinak si. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nu le hna te na fanu na fapa caah na lungre a thei ko nain na fanu na fapa caah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah hin voi zeizat dah mitthli he hnapduk he ningzah ruat loin mualpho ruat loin thla na cam. Evangelist sinah voi zeizat dah thlacam na cah cang? Na pastor te sinah voi zeizat dah thlacam na cah? Kannih nih cun kan fanu le kan fapa thlen cu kan duh nain thluachuah hmuh cu kan duh nain kanmah nih pei caan zong kan pek lo cu. Kanmah nih a zin zong kan saih lo. A ngaingai cu aw. A biapi bikmi kan fanu le kan fapa an i thlennak ding ahcun nangmah nih dahawh nikhat maw nithum maw zarkhat te hna maw rawl hna zong nan ulh hauh cu. Na fanu le na fapa caah tangka zong tampi na sangsan ve a hau. Atu zuat i kai lawmh ngaimi cu kannih Europe ah khin cun kan tuah tuk rih lo. Khrihfabu cu Khrihfabu an si i atu hi chungkhur khar tete in home crusade a tuahmi an tampi cang hi. Kha kan kut kan van thlir ta tuah hna lai home crusade ka tuah bal ve ko timi. Ah, ziah nan tuah bal lo te nan nih hi. Khrihfabu kum khat voi khat a tuahmi nan i rinh ti. Eh, ka dang cu home crusade an tuah tuk. An tuah tuk. Atu Monica nu hna khi a manh bak ai manh lo zuat um chung khi. Home crusade ah hin a kal peng. An Khrihfabu ah khin mu. Atu khi an nih cu tihin an ti. Home crusade tuah duhmi paoh tangka pia khat loin kan in tuahpiak hna lai. Nan duhmi pastor kan chim u an ti. Lenglei cu si ve lo mu. Anmah Khrihfabu chungah khin Monica nu maw Sa Thawng Ling maw hlum a phunphun ma khakha home crusade an tuah. Tangka chaw le va piatana an tong sual lai an ti. Tangka zong nan rak pe hna la lo. Khrihfabu nih kan rin hna lai ti si. Ha home crusade an tuah. Atu Dallas le Houston le vaya ka dangdang ka kalnak hna. Sushi a tuahmi pawl, a tuah lomi pawl home crusade an tuah tuk ning hi khuaruahhar cu. Keimah hna hi home crusade tete an ka auh lengmang nakin Denmark in van ra ca fawi lo ca mu. Cucaah cun kum khat voi khat Khrihfabu nih a tuahmi hi maw na fanu na fapa caah nai rinh lai. A fawi ṭung lo. Sunday school hi maw na fanu na fapa caah nai rinh lai. Hihi cu a si khawh ṭung lo. Cucaah zeitindah nan tuah lai? Khrihfabu nih a tuahmi cu tuah ve ko seh. Sunday school nan tuahmi kha tuah ve ko. Cu pin ah nangmah te nih pei. Hika ah nan pastor te hna maw? Asilole nanmah dalat ah hihi minung an tampi. Nan fanu le nan fapa caah cawnpiak khotu ding pastor te sazamah te tampi an um. Tahchunhnak ah Sa Ṭial Lian Thang te, Sailo te hei ti bantuk, Sa Ngun Chum te, Sa Meng, Sa Mah Mengku te hei ti bantuk. Sa Enok pa tete. An i manh lo tuk an busy tuk. Nan ngah khawh hna le ṭha. Nan ngah khawh hna lo hmanh ah nanmah dalat ah na fanu le na fapa a cawnpiak khotu ding samah saza te an tam tuk pastor te an tam tuk. Ai manhmi tampi an um. Sawm hna u, caan pek loin an um hrimhrim hna la lo. Zawn ruah loin an um hrimhrim hna la lo. Asinain kannih cu kan sawm lo. Zeidang lai thil ah parbor ti sama ha parbor thoi ah zanga thongkhat nan ui ṭung lo. Parbor thoi kha ho thong thum hna sen ti cu. Zanga nan ui ṭung lo, zathum nan ui ṭung lo, thongthum nan ui ṭung lo. Cu a par bawi thawl zarhpini voi khat te vai pum i aho zong nih aa dawh an in ti piak hna ma ei. Cu hmanh i tangka cu tluk i nan sengsen ahcun na fanu le na fapa thlarau taksa thinlung damnak, fimnak thiamnak a hmuhnak ding ahcun ziah ah dollar thongkhat na ui. Ziah ah dollar thongthum na ui. Zeidang ah pei tangka ui ding si cu. Fanu fapa caah tangka ui ding si ṭung lo. Cucaah cun Home crusade tuah u. Hi pastor te pahnih nan nei. Anmah Khrihfabu ah an rian tam tuk hmanh ah nanmah dalat hmanh ah mino pastor tampi an um cang. Zan thum te zong a ṭhahnem tuk. Zan ah ha in cawnpiak hna seh, thla cam hna seh. Nangmah hmanh na chim khawh lo. Cuticun dahawh na fanu, na fapa ai thlen lai cu. Hallelujah! Kan nu le hna cu cu nan ṭhohkhan maw? Nan ṭhohkhan ahcun ziah nan tuah lo? A ruah awk nan theih lo ma si ma? Asilole i ṭuai u ca. Kha innpa chakthlang i ṭuai u tahchunhnak ah nannih pathum hi innpa te um mi si. Fa pahnih pathum cio nan nei. I ṭuai u. Dollar 1000 cio tho u. Laksawng zong tampi a hau lo cu. Hika minung nan auh hna lai i zan thum ah dollar 1000 nan pek hna ahcun tangka ruah ah khan an tuahmi si lo. Zawn ruah ruah tu an in tuah hna lai. Amah tu cu lap kip pek lo kha ṭha la lo le. Cu dollar 500 1000 cio cu dawng thum ca a har ṭung lo. Ka kal bak in rak tuah cio u mu. Cute nih cun dahawm na fanu na fapa a nun a ṭhanter lai cu. Bawipa dawtnak a theihter lai cu. Hallelujah. Cu Kanaan mi nu nih cun zeizong vialte kha a hmu ti lo. A hmuhmi cu a fanu damnak ding lawng si cang. Cucaah Jesuh Khrih kha a fuhmi si cu. Na fanu damnak ding ah, na fapa damnak ding ah, tangka zong ui hlah, na caan zong ui hlah. Na rawlṭam zong kha a poi lo. Kan fanu le kan fapa dam kan duh ko nain nikhat hmanh rawl kan ulhpiak lomi hna khuaruahhar si cu. Rawl ka ulh la ti paoh ah kaa thawt deuhdeuh. A ngai ngai cun aw. Hi tluk i kan fanu le kan fapa hna caah hin mu kan nunnak pek hmanh dawh a phu cu. Atu cu nunnak taitai cu a si lo. Zarhkhat rawl ulh kan fanu le kan fapa caah hin a phu bak. Nithum rawl ulh kan fanu le kan fapa caah a phu bak. Pare hi kan fanu le kan fapa thluachuah an hmuhnak ding, Bawipa dawtnak an theihnak ding ahcun a phu bak. Tangka dollar 10,000 zong hi ka fanu le ka fapa nih Bawipa dawtnak an theihnak ding ahcun a phu bak. Nizan ah kan chimh cang hna kha. Parmeng Houston a ummi dollar 15,000 a sanction le pei amah a fanu le a fapa lawng hmanh si lo mi fanu fapa tiangin a auh hna i za sai lo a sawm i cawnpiaknak a tuah cu mi fanu fapa ca i zawn kan ruah khawh lo hmanh ah kan fanu le kan fapa ca cun dollar 1000 a phu tuk cu ta. Atu ah motor 40,000 50,000 nan cawk, 20,000 30,000 nan cawk, inn ting thum ting li in nan cawk. Caw hlah u ka ti lo, a herh ve ko, umnak a herh ve cu ta. Asinain khi ni in ting thum ting li na motor 20,000 30,000 nak in aw na fanu na fapa nih Pathian dawtnak a theih i hi zuet fimthiamnak ai hrawm i hika ram i thluachuah vanluhnak a hmuhmi ka dawh a biapi deuh cu. Atu ah motor 30,000 40,000 nan cawk i inn ting li ting nga in nan cawk i na fanu na fapa khi rawk selaw, meithal in i kap selaw, mi kap hna selaw, ramtang ah khin ha zan chiar te va vak selaw, meithal i ken selaw, cucu nai lawmhmi a si hnga maw? Cucu ma nai lawm deuh? Apartment ah na um i na fale doctor hna an kai, na fale PhD hna an kai, engineer hna an kai. Zei cu dah nai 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 lawmh deuh hnga? Ma cucu nai lawm deuh ko hnga lo ma? Cucaah cun ka chim duhmi a pon bik cu kan fanu kan fapa caah hin zeizong vialte he sangsan a phu ko ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a donghnak si cang. Hihi a dih in kan i din cang hna lai. Kha van ka kau piak ta u a donghnak kha pakhat khuavang a tuahmi pa zumhnak, khuavang a tuahmi a pa zumhnak si. Hihi kan pa le ca a biapi tukmi si. Voikhat cu khuavang a tuahmi a pa kha Jesuh Khrih a zultu hna sinah khan a va kal i kha ka fapa khuavang nih a tuah i a chung hin khuavang hi nan ka chuahpiak kho hnga maw tiah zultu pawl kha a va nawl hna. Jesuh Khrih a zultu nih khuavang cu ha an chuah i an chuah kho lo. Kha an chuah khawh lo tikah khan kha a pa kha a lung a dong cang. A lung a dong cang i Bawi Jesuh Khrih sinah a va kal i Bawipa a ti. Ka fapa khuavang nih a tuah i ti chung hoi te hna ah mei chung hoi te hna a tlu. Cu khuavang nih cun a thah hnik tawn i mah le mah thei loin a tuah lengmang. Cucaah cun Bawipa, na zultu hna sinah ka kalpi i an damh kho lo. Nangmah nih na ka bawm kho hnga maw tiah Jesuh Khrih sinah bawmh a va hal. Matthai a ngan 17 a hme 14 le 21, Mark a ngan pakua a hme 14 in 29 khin nanmah nih rak rel te u law caan a van chuh deuh caah. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu, ziah ah na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? A zummi caah cun zeizong vialte hi a sa kho ko. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Jesuh Khrih nih a timi cu ziah ah a ti na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? Phundang i van chim ahcun kei cu mithi hmanh a thotu, khuachia khuavang a ṭhawl thinghmui zawtnak a damtertu Pathian Fapa ṭhawnnak in a khatmi pei ka si cu. Ziah cucu maw na ka bawmh khawh ahcun na ti tinak khi dawh si cu. Na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? A zummi caah cun zeizong vialte a si kho ko a ti. Hika i ka van chim duh bikmi te cu cu pa nih cun a ti, Bawipa, kan zumh ko nain kan zumhnak hi a zat lo caah rak ka bawm ko. Hallelujah! Hika zawn te hi cu kan van rel tuah hna lai. Mark a ngan pakua. Hika zawn te hi cu ka van rel lai, a chim van chim lawng ka diriam deuh lo. Mark a ngan pakua. Kha van ka zul ta tuah u. Jesuh nih na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? A si, zumhnak a ngeimi ca cun zeipaoh hi a si kho ko tiah a ti. Hika zawn te van ka zul ta u. Cun a pa cu a au i ka zumh ko, sihmanhsehlaw a za lo, ka bawm tuah tiah a ti. Hika Baibal cacang te nih hin thazaang ka pek taktak mi si. Hi Baibal cacang ka van rel hin cun ka nun hi tam tuk thazaang a ka pek. Mark a ngan pakua a hme atu i ka relmi kha cu a hme vei salai. A hme a hme 24 in salai. Atu i Baibal cacang te kha Mark a ngan pakua a hme 24 salai. Jesuh Khrih nih a timi cu a zummi ca poah ahcun zeizong vialte hi a si kho ko. Ka na ka bawmh khawh ahcun na ti maw tiah a ti. A pa nih a timi cu zeihmanh i pheh lo tein Bawipa ka zumh ko. Asinain ka zumhnak hi a za lo ee. Cu ruangah cun ka bawm hram ko sawh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian kan zumh kan ta ko nain caan tampi ahcun kan zumhnak hi a rak za tawn lo. Atu ah keimah hna hi nan ka zoh tikah hin Monica pa cu evangelist a si, pastor zong a si, inn le lo rian le khai vialte a chuahtak i zumhnak in kar an hlang tiah na kan ti lai. Keimah zong nih cun kai ti. Asinain caan tampi ahcun ka zumhnak hi a tolh chaan le ka zumhnak hi a pur deng caan hi tampi caan tampi dawh a um ve cu. Thla hnih thla thum hna harsa deuh i kan van um ahcun ee zeitin hme a si la tiah ka nunnak ah tukforhnak a rak rat caan tampi dawh ka ton ve cu. Asinain hi pa bantukin hi Baibal cacang te ka rel i Bawipa ka zumh ko nain ka zumhnak hi a zat lo caah ka bawm ko ti a van ti bakin ka thlacamnak hi ka let. Bawipa na rian ṭuantu pakhat ka si i kan zumh i kan bochan tuk ka ti ko nain caan tampi ah kan zumhnak hi a za tawn lo. Kan bochannak hi a za tawn lo. Kan dawtnak hi a za tawn lo. Cucaah cun Bawipa kan dawt khawh chinchin nakhnga ka bawm ko. Kan zumh khawh chinchin nakhnga ka bawm ko. Kan bochan kan bochan khawh chinchin nakhnga ka bawm ko tiah Pathian sinah hin ka thlacamnak hi a si tawn. Hallelujah. Cu bantukin kan pa le zong na zumhnak hi nangmah lila hi nai awṭawm nai awṭawm caan tampi a um lai. Na thlacam zongah na zumh khawh lo caan tampi a um lai. Sihmanhsehlaw hi pa bantukin Bawipa na fapa kan zumh ko ka ti buin kan zumhnak hi a za hrimhrim lo. Zumhnak ah ka kal ko ka ti ko buin ka kalnak hi a za hrimhrim lo. Na fapa ka bawm ko. Na fanu ka bawm ko tiah nihin in kan thlacamnak hi si ve cang tuah seh. Cu tikah Bawipa ai lawm lai. Hallelujah. Cu a pa nih Bawipa kan zumh ko nain kan zumhnak a za lo tiah a pa aw Pathian Jesuh Khrih nih a van theih bak cun zeidah a si? A fapa chungin khuavang a chuak. Kha pheh lo tein nangmah na sining te Jesuh Khrih sin i na chimphuanmi kha dahawh Bawipa ai lawm cu. Hallelujah. Cu tikah zultu pawl kha an rak ra i a thli tein Bawipa an ti. Zeiruang ah dah nangmah nih hi khuachia khuavang hi na chuah khawh i kannih nih ha kan chuah i kan chuah khawh lo tiah Jesuh Khrih sinah an rak hal tikah khan Jesuh Khrih nih a van lehmi hna cu a si a ti. Hi bantuk khuachia khuavang hi cu a ti. Rawl ulhnak le thlacamnak lawnglawng nih a ṭhawl i a chuah khawh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka van nolh ṭhan lai mu, zanlei kan cawn ding si caah. Jesuh Khrih a zultu hna nih khan ha kha khuavang a tuahmi pa kha an ṭhawlpiak, an chuahpiak i an ṭhawl kho lo, an chuah kho lo. Jesuh Khrih sin a va kal tikah khan Jesuh Khrih nih a bia kaa khat in cu khuavang cu a ṭhawlpiak tikah zultu pawl nih Jesuh Khrih cu a thli tein an rak ra i Bawipa zei ruang ah dah kannih vial nih ha kan ṭhawl i kan ṭhawl kho lo kan chuah kho lo nang nih na bia kaa khat in hihi na chuah khawh tiah an ti tikah Jesuh Khrih nih a timi hna cu a si a ti. Zumhnak nan ngeih lo caah si. An ṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i ṭhial ti u law ai ṭhial ko lai. Zumhnak nan ngeih lo caah si. An ṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i ṭhial ti u law ai ṭhial ko lai. Asinain hi bantuk hi cu rawl ulhnak le thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ee. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun u le nau hna, nangmah le keimah kan zumhnak cu Pathian nih hin Jesuh Khrih nih hin nganpi an kan hal lo. An ṭam citia te zumhnak hi dawh an kan halmi si ko cu. Asanain an ṭam citia te zumhnak hmanh kan ngeih khawh lo caah Pathian sinah Bawipa kan zumh ko ka ti buam kan zumhnak hi a za lo. Ka fanu ka fapa caah hin kan zumhnak a zat lo caah ka bawm ko tiah Pathian sin u tu ah thla cam ko hna usih. Kha kan pa le hna chungkhar ah pa bik na si. Chungkhar pa bik nih kan rian cu zeidah a si? Kan nupi kan fale zohkhenh i cawmken kha a si. Nu le rian cu kan chim cang. Pa le nih kan rian zeidah a si? Hi kan fale hi zeitindah thluachuah an hmuh khawh lai tiah Pathian sinah thluachuah vanluhnak halpiak hi dawh si cu. A ngaingai cun thluachuah hmuhnak kan timi hi Pathian nih pa le hi thluachuah a kan pek i kan pa le sinin a luangmi hi dawhawh kan fanu le kan fapa hna nih thluachuah an va hmuh cu. Genesis a ngan 26 a hme panga ah a timi cu Abraham nih Pathian kha ai bochan i Pathian nawl a ngaih caah a fapa Isak cu thluachuah a hmu. A hme 12 ah cu kum ah Isak nih lo a tuah i a let zakhat in thluachuah a hmu. Cucu zei ruangah dah a si ti si cun Abraham nih Bawipa ai bochan caah a si. Hallelujah! Abraham Bawipa ai bochanmi le Bawipa a zumhmi, Bawipa a nawl ngaihmi thluachuah ka dawhawh a fapa Isak nih a hmuh cu. Kan pa le hna, nangmah na thluachuah hi dawhawh na fanu na fapa hna nih an zun lai cu. Asilo ahcun nangmah na tuahsernak a ṭha lomi hi dawhawh na fanu na fapa hna nih an rak zun ve ṭhan lai cu. Cuti si ahcun na fanu na fapa caah thluachuah phurtu pa maw na si, chiat phurtu pa dah na si? Atu zan ah hin cucu hal kan duhmi hna si. Na thluachuah kha na fanu na fapa nih ai hrawm bantukin na tuahsernak thil ṭhalo kha chiat kha na fanu na fapa hna nih an i hrawm ve lai. Cucaah nang tah Abraham bantukin na fanu na fapa caah thluachuah phurtu pa maw na si asilole Ahab bantukin fanu fapa caah chiat phurtu pa dah kan si lai? Khuavang a tuahmi a pa cu zumhnak a ngei lo nain phet thah lo tein Pathian sinah zumhnak a ṭhawn khawh nakhnga zumhnak a ngeih khawh nakhnga a hal tikah Bawipa nih kha a zumhnak kha a theih tikah a fapa khuachia a chuahpiak bantukin kan fanu kan fapa hna caah nu le pa kan zumhnak nu le pa nih Bawipa kan i bochannak le nu le pa nih Bawipa nawl kan ngaihnak hi a biapi tuk. Hi kan fanu le kan fapa hna caah thlacamnak le rawl ulhnak hi a biapi tukmi si caah cucu zanlei ah kan pe ṭhan te lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cuti si ahcun atu hi nazi pakhat a tling deng i kan van i din hna lai i 2:45 ah kan kal ṭhan te lai mu.